Okay, got it. Kal cang. Hello, dawtmi u le nau, nu le pa hna, nan dam cio hna maw? Rungtlang au thawng in nan kut kan vun in tlaih ṭhan hna. Atu zan hi keimah Zabiak Lian nih host ka rak ṭuan lai. Eka hin bia kan ruah hnga dingmi hna cu Pu Than Hre, Chin Brother le atu kha a vun chuak ta rua Saya Biak Peng, Reverend Biak Peng kha biaruahnak kan neih hna lai. Ka hin Bawi Dawt Sung nih hla zong a kan sakpiak te lai. A karlak ah ka hin CCN an CEO zong nih a vun ka bawmh pah te lai. Ka hin kan Rungtlang signature cem a simi U Siang zong nih khan a karlak zong a vun a kan tanhpi piak ṭhan te lai timi zong kha vun chim ta ka duh i atu cu mi i hngah pahnak ca dingah kan nau kan far kan fanu nih khan hla amah nih a duhmi te fungkhat vun kan sak piak ta selaw cun kan program chungah kan lut hna lai. Hello. Atu ka sa lai dingmi hi Lairam kan samh tak lai lo timi si. A phuahtu Sia Biak Peng. Lai miphun cu kan ram a har tlak lo thaw in kan va. Pawcawmnak ah kan har tuk hringhran e. Mi cheukhat hna cu ram ser loin Lairam cu an zam ta. Lairam dawte mitthli he aa ṭap tawn e. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun hi a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan ram an he minung kan tlawm tuk i mifim sang le hruaitu ṭha kan ngei lo. Hruaitu cheukhat cu ram ser lo fimthiam sannak ram le an cam hna e Lairam lungkua in a ṭap. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun hi a riam khun ve. co ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Ka hin Lairam kan zaam tak lai lo timi bak kha na vun sak i a hramthawknak bik ah tu ramdang ah kan um viar tung i tu hi biatak tein ka ka kong kha sia sia biak peng nih a vun kan chimh te hau ti lai. Discussion zong a karlak khan vun ceihmainak kan zaam tak taktak ma zaam tak lo, zaam tak timi hi zeidah a si timi zong kha a karlak ah kan vun chim pah ṭhan te hna lai. Siseh, a kan thliartu zong nih ka hin kan u le an an awka vun ngaih kan duh lai caah, kan vun i ngaih tuk cang lai caah khan kan vun lut colh ko lai. Ka hin upa lei deuh in ka vun ti ko lai. Kum upa deuh si theo lai dah ka ti, sia biak peng kha, sia biak kha e. Cucaah amah tu kha mah le mah i theihternak kha zaangfahnak tein tling deuh tein, khoika khua ka um i cutin ka tin timi tling deuh tein vun kan tuah piak selaw tiah sia biak peng kha Bawi Khrih kan vun sawm. Siseh, ka lawm tuk. Atu bantukin caan ṭha caan sunglawi kan hmuh khawh caah hin ka put ka tawk lo pi si tiah ka ruah i lunglawmhnak tampi ka ngei. Kamah ka min cu nan hngalh bantukin James Biak Peng ka si i ka khua cu Pumlen a si. Pumlen cu nan theih bang atu hi an um ti lo. Inn hnih thum te lawng kha an tang. I ka ṭhannak cu a Hakha deuh a si. Tlanvalnak le cunin ka tlonlennak bik cu Hakha a si. I ka rian ṭuannak hi ka hmet tein Pathian rian hi ka ṭuan. HBA khin general worker pumluk ka ṭuan. Cuzi hai ti bantuk accountant in evangelist in cun Bible siang ka van kai i HBA khin evangelist ṭham khat ka ṭuan. Prison and hospital pastor ka ṭham khat kum thum ka ṭuan. I Hakha khuathar zong khin kum ruk mino pastor dirhmun in ka ṭuan. Hakha khuahlun HKBC in timi Hakha khuahlun khin kum kua ka ṭuan i kum thum hi India Bible sianginn Nagaland le Manipur ah ka va kai i kum ruk ka ṭuan dan taktak cu si. Tu hi Amarillo Chin Christian Church ti Texas State Amarillo khua ah senior pastor ka ṭuan. I ka nupi cu Pi Sui Ki a si i Hakha ah khin myone sin sit hmu myone hmu sin sit ke ṭuan i atu cu ka sin rak ta ve cang. Fa pali ka ngei. Upa bik hi Eni Thuchin Par a si. Zueta student visa an rak ra i atu hi Zueta siangkai i college a lim i pe ṭhan ding si tu hi sianginn an hngak. Cun pahnihnak cu Unit Tial Tin Cuai a si i Kawlram ah khan doctor secular doctor kha kai nain tlam tling lo i kan ram buaibai he khan si kaw. Tu hi ka sin hin rak ra ve. Keimah green card keimah nih ka mi hna chung khan a rak ra. I tu hi hi bai sipuayi lei khi a kai rian khi a kai mi kha pe a ngah ti lo caah khan sipuayi lei khin a lut ṭhan. Cun a pathumnak hi David Biak Ṭha Cung a si pa tangkua a kai i atu kum hi tanghra thok lai. Cun a hniang bik hi Hannah Luz Fam Sui a si i tukum hi tangkua a kai ve lai. E cucu hawi dang siseh law. Siseh, sia kan i lawm. Ka hin theihternak khan rawng khatnak cu kan vun kal ko lai te. I kan pu Thang Hre Than Hre kha ka vun sawm ṭhan lai i nangmah nih i theihternak te introduce hi vial hi cu a tlangpin cun mi tampi nih cun a phone ah internet hrawnghrang ca rel mi nih cun tampi in thei cang men lai nain a cheukhat hi Tahchunhnak vei cu keimah pum bantuk carel huam lo hna nih cun theih zong nin thei lo sual men hnga. Cucaah cun zaangfahnak tein a tlin khawh chung tling in nangmah nih na siarem ning in mah le mah i theihternak kha vun tuah ding Pu Than Hre ka vun in sawm. Na aw kha na phi oh sorry. Oh ngah cang. Okay, ka lawm. A hmasabik ah caan ṭha a kan petu kan Pathian a cungah ka lawm. Cun nunnak thap in ram le miphun caah hmaisong in a kalmi hna, a thap cuahmahmi hna CDF, CNA, PDF, CNDF, CJDC kan nusal kan pasal ralṭha vialte hna hika hmun in a sang bik upatnak kan pek hna ti kha chim ka duh. Cu lawng si loin Rungtlang au thawng in caan hmannak tampi a ngei khomi hika Pu Siang Kung siseh, Pu Chan Awi Thang siseh, cun hika Pu Za Biak Lian nangmah siseh, cun tuzan theng te ah ka hmet lio tein keimah konglam ṭha tein a ka thei i unau chuakkhat bantuk u le bantuk in ka ruah i hika kan pastor Reverend James Biak Peng hrimhrim le hika kan naunu kan fanu te Bawi Dawt Sung hna he caan hmang ṭi ding tuan caan ah kei zong caan nan ka pek ve caah rianṭuantu kan leaders vialte hika a kan hruaitu nan cungah kan i lawm tuk ee ti kha van chim ka duhmi si. Le keimah ka min cu Than Hre ka si. Kanmah kan Chin phung kan Lai phung tein fale min te kan au i Thangthang pa tiah mi tam din cun an ka theih an ka auh i Thangthang pa tiah an ka ti. Cun pumcawmnak te ah khin Laidawr fate kan tuah i Indianapolis American ah Pathian nih min a kan pek piakmi kha Chin Brothers tiah ti si. Mah cucu mi cheukhat Mirang pawl le miphun dang nih cun company an thok tikah khin anmah min an hman tawn caah khin ka first name khi Chin ah an ruah i last name khi Brothers ti an ruah i an ka duak sai lo zongah khin Hi Brothers te an ka ti peng i a ṭha ngai ko. Mah ca cun tu hi Chin Brother ti zong hi an ka pekmi ka si. Min thum ngei ka si ti lai cu. Kei mah cu si si tuan caan ah hi bantukin kei zong ka vun i tel khawh mi ka lungtunnak si ti kha vun chim ka duh i si kei hi atu lio ah Indianapolis ah khuasa mi ka si i ka ti bantukin pumcawmnak ahcun Chin Brother ah rianṭuan mi ka si. Fa pathum ka ngei, pa pathum kan an si. Cun atu keimah ngai cu tlaihmi le rianṭuanmi ngai cu ka ngei lo natein hika Indianapolis ah kan theihmi Chin Community of Indiana kan ti i CCI ah hin Assistant Secretary a ṭuan liomi ka si. I tuan caan ah kei zong nih nan ka halmi tete le ruahnak bilung duh thazaang peknak zei bantuk bia paoh si ai kun kaw ka chimmi vialte hi CCI ka ṭuannak ai ka awh lo. Keimah pumpak ruahnak a si lai. Keimah pumpak i saduhthahnak in ka chim lai caah zapi nih hi ka chimmi vialte hi CCI ka rianṭuannak ai awh lo ti kha nan ka theihpiak dingah sawm kan duhmi hna si. Mah vial kha siri ko selaw ka lawm tuk. Siseh kan i lawm. Ka hen i theihternak kha van si Chanthang hi cu vun theihter ti lo zongah a poi lem rua lo dah ka ti. Ka hen vei tu kha Chanthang le Pa Siang te U Siang tu kha cu theihternak kan lonh lai ka hin kan kan farnu kan fanu kha amah le mah tin ti theihternak Bawi Dawt Sung ti caah ṭial cang ko nain dawtnak zeitindah kan auh i ka nu le ka pa cu ma cucu an si i siang ma cucu ka kai lio si ti bantuk tete kha nang nih theihternak ngeih ding kha ka vun sawm ve. Hello, keimah ka min cu Bawi Dawt Sung a si. Um, Peng Hu le Ngun Tlem an fanu ka si. Kei cu an hniang bik ka si. I um, atu ralemi hi um, kum hra tanghra ka kai cang lai. Tanghra ka kai cang lai. Siseh siseh kan i lawm. Laiholh te bang vun chim i North America i tanghra hrawnghrang a phanmi Laiholh te an chim khawh cu kaa lawm ngai cu. A fawi lomi si. Mirang holh cu sila cu ve a teng a kan tengh viar hna nain tu kha Laiholh tein theihternak a vun tuah ca khan lawmhnak tampi kan nei ti te kha vun chap ta ka duh i atu he online cu kan ṭhu ko na tein kan thinlung ah chia hna si ti keimah pumpak nih ka duhmi cu online cu kan ṭhu i ti ruahnak ngeih lo tein pakhat le pakhat u le nau silo sila theih theih hngalh hawikom silo sila ti zeiti lai serem ngai te tu khan chimrel ko hna si ti kei mi cu ka duh. Kan i ralrin tu ah khan ralrin zong kha a herh lo ti ka ruah i kan ruahnak le kanmah nih kan pom ning kan chim ko caah khan khi zalong te tu in chimrel ko sila atu kan chim bantukin media nih cun mi pakhat khat ṭhat lonak a hramhram in harass ka ti lai cu khi nehsawh thlanglam bantuk va chimmi bia aa tel lo tu khan cun lulu lalat tein kan ti lai cu kawl holh vun i hlan pah te zalong tein kan serem ning tein i ruah ko hna si ti kha ka biahram domh bantuk khan vun chim ka duh i ka khan theihternak zong cu kan vun i tuah dih cang ko caah ka hin sia Ziam Biak Peng sin tu kha ka vun kal ṭhan ko le Pathian nih hin Pathian nih ti si lo si le secular hon kan chim cu minung paohpaoh nih hin pahrang kan nei cio ti pahrang hi ngeih cio kan si i pahrang ngeih cio si tikah a cheukhat cu tahchunhnak ngeihnak maw silo chimrel maw asilole hlasak thiamnak maw atu ah tahchunhnak pahrang ngeihmi ti sila kan kan fanu Bawi Dawt Sung hana cu hlasak thiamnak kha a pahrang si men lai tiah kan vun chim hnga i i sia sia Jim Bek Biak Peng hi keimah nih ka hei hmuh ve tawk ah thawng na thawng cu chim zong ka ngaih bal. Tahchunhnak ah solfa hna zong nan kan na kan chimh bal. Phunphun khan na tuahmi na pahrang tampi lak ah hin tampi lak chungah hin hlaphuah hi talents pakhat pahrang pakhat hi Pathian nih aan pek ve mi a si hrimhrim ko rua ti khi keimah nih pumpak nih ka zumhnak a si. Hi cucaah cun atu tiang hin Pathian rian na ṭuannak he atu nai na vun kan chimh cang bantuk khan vei bak in khi basic bak in na rak thok i na no lio te si lai cu mino te hngak mino tleirawl te na rak i thok i ti khan na rak ṭuan lengmang i atu ah hin atu kan rak chim bantuk khan na pahrang bantuk i keimah nih thawngṭha chim kha cu a dangdang va chia rih ko si law hlaphuah lei hin pahrang he tattat tein a dang tein na ngaih ṭhan rih ti kha keimah pumpak nih ka hmuh ve dan si i nihin ni tiangah hla he na phuahmi he fung zeizah dah a si cang pakhatnak te cun love song he hna hi tah na phuah bal maw na phuah maw Pathian hla na phuahmi maw tam deuh love song dah na phuahmi tam deuh cun na phuahmi hla vialte ah hin na lung aan tong cemmi hi te hi cu mipi zong nih a kan theihpi piak ngai i a duh zong ka duh cem timi kha kha mah pathum te kha vun kal ta ko sila mah te kha zaangfahnak tein na vun ka leh khawh ahcun ka lawm ko hnga. Siseh, ka lawm tuk. Ah, hlaphuah hi kum 14 ka si in hlaphuah hi ka thok i ah, tangkua ka cawn ah khin HBA Youth Department nih khin ka phuah ka la phuahmi khi ah ca kan rak ka chuah piak cang. Tangkua ka cawn lio mu. Oh. Hi ma cu si ka hme ten hla hi ka phuah tikah zeizat dah ka phuah timi cu a chim awk a har ngai. Asinain khitin koi tuak tikah hin a lehthahnak hla atu zarh chung mata hla fung thum ka phuah cu mu. Nizan ti ni fung thum ka phuah ai ti cun lehthahnak hla siseh, mithi hla siseh, hai ti bantuk biakinn luhnak, jubilee donnak, thlahnak hai ti bantuk khi bantuk ka tuak tik khin thong hnih le thong thum karlak cu salai tiah ruah khi. Sitak sitak. Cun a pahnihnak cu love song hin phuah bal maw ti si te. Love song hoi hna ta na tial bal maw? Si, love song hi phungkhat te ka tial. Mah phungkhat te ka tial mi cu atu i kan nu ka phuah mi ka si. Phuahnak ka si. Mah ka phuahnak kha kan no lio te hin hin ka phuah mi cu si ko na te khan in update ka van tuah i anai ni zan kan hnulei ni kum ni kum kum chin ma si lai ma khan update ka van tuah i zuat ku mi ka ngaih na he khan ka van then in vaya Facebook zong ah YouTube zong ah khan keimah nih ka sak i mah kha kan nu ka phuahnak love song fungkhat te ka phuah. Siseh siseh. A hla min a hla min na kan chim ko la ma sia pa hla min te. Vanva te bang zuan thiam ning law ti si. Vanva te bang na zuang thiam ning law ke Kawlram Laitlang hin ka zuang nga kan ngai tuk e ti na ka si. A pathumnak cu tah na phuahmi vialte a tlangpin zeizah set na thei lo nain thong hnih leng cu a si lai ti na ruah e mah na phuahmi chung ah hin hi te hi cu a si khun ko rua tahchun ah hi te hi cu keimah nun zong si lo le mipi zong nih si lo khati bantuk i hi te hi cu a ṭha khun in tiah keimah nih ka ruah tiah na ruahmi fung zei fung khat hrawnghrang kan theih khawhmi cu ma um. A ṭha khun tiah ka ruahmi ka hla ka phuahmi pawl he an ṭha tiah ka phuah dihmi an si. Mah chungah a dawtnak nih a ka cawi timi kha mah khakha khi ka life chungah ka nunnak chungah hin i ka ton taktakmi thil chungah khan voi a si tikah khan mah kha hla te kha ka duh bik ah khan salai cu zeicahtiah cun harnak kan ton sifak kan si dam lo in kan hun um lio i background mah ka hlang tuanbia tiang kha ka tial i puanak background tuanbia tiang kha ka biography si i ka hlang in te lai ka ti a dawtnak nih ka cawi timi hla kha. Siseh seh cu kan i lawm tuk hringhran. Keimah ka ruahnak ahcun thongkhat thongkhat hrawnghrang he a phuah hamaw ti ka vun ruah lio keimah te ka vun ka nan ka vun tuah dan ahcun atu thong hnih leng hrawnghrang si lai ti na vun ti ka a lau bang ka lau i siseh Pathian nih thluachuah an pek hrimhrim ti kha a fiang ko. Solomon hla hmanh khi fung thong hnih a tling lo caah Solomon hla Solomon hla le David hla pawl hmanh khi ka chim duhnak cu hla he na rak phuah hrimhrim a rak tam hrimhrim a men te lo ti kha keimah pumpak ka vun hmuh ve a lawmh zong ka lawm. Keimah pumpak zong kha music camp ti ma si kha Zion biakinn lio khan solfa cawnnak khan na class chung tiah Lian Biak Hu te pawl Van Sui te pawl atu na cu pastor hna zong ṭuanmi zong um cang hei ti bantuk pawl khan class khat tiah solfa zong ka rak cawng bal ve ti kha kan ngakchia cu kan ngakchia ngai mah lio khan timi te zong vun vun chap ta kha vun duh i siseh le vai ahcun a hnu deuh tik zong ah nangmah lei ah kan vun kal ṭhan ve lai ka hin Pu Than Hre na min sullam hna vun hal chih tiah ṭha le ma ṭha lo ti hi ka vun ruat na na min sullam cu kal rih duh hlah sih i vei ah Thang Thang pa tuzan ah na vun kan telpi kan i lawm tuk i ka hin atu kan chim voi hra minung hi pahrang a kan pek cio a si lo sia kan nunnak chung ah hin hi te hi cu ka kar hlanpi ve mi te hi te cu min ka bunh ve mi te si ko rua ti khi vun i ruah cio mi khi um kan ti lai cu i keimah nih ka hei hmuh mi nak lawng ka si lai nangmah nih na hmuh nak lei si loin keimah kha biahaltu ka si caah keimah nih ka hei in ve ka hei in hmuh ve dan ah khan tu ah hin Pathian nih nangmah pahrang bantukin aan chiahpiak maw a si lo si le kan pum pawcawmnak ca dingah tuahmi ṭuanmi kan ngeih cio tikah nang he business owner kan ti lai cu ti Mirang holh kan i hlan ahcun chawlet chawhral lei ah dawr dawr ngeitu dawr ngeitu pakhat dirhmun ah a dirmi na si caah khan keimah pumpak in na ka leh khawh dingmi lawng le leh awk ṭhami lawng kha rak ka let te ko law na siarem lo mi paoh kha cu rak rak ka hlonh piak dih te ko law nangmah na siarem ning tu na ka leh te lai i ka hin keimah he ka vun ka vun theih tawk le ka ruah khawh tawk ahcun North America kan ti lai cu hi chungah hin kan Chinmi chungah dawr tuah hmasa bik pawl zongah naa tel min lai tiah keimah nih cun ka ruah i ka palh si lai cu zong cu rak ka correct ṭhan te law cun zei bantuk ruahnak he dah hi hi chawlet chawhrawl ka ti lai mase dawr tuahnak hi na rak i thok i cun ta nangmah generation tikah chim dum cu an chim lengmang i hlasak na thiam tuk in na pa hlasak a thiam ma ti bantuk kha a um theo i kha tikah na pi le na pu silo le na nu le na pa chan in maw hi bantuk dawr lei sipuai kan ti lai cu te hi bantuk lei hi an rak thiam ciami hrimhrim a si, zeitindah na rak i ot ning a si, zei ruahnak he dah na rak i ot i zei bantuk harnak na na ton tikah mah kha pathum te kha ka vun khen ko rua dah ka ti i leh awk ṭha lomi paoh cu ka let duh hlah. Cun ralrin tu zong kha hau lim lo, zei lai mah le mah u le nau aa thei hngalmi biaruah tun khan zalong tein i ruat ko hna si ti kha mi kan hnorsuan lo paoh ahcun thil ṭha si ko tiah ka ruah caah kha mah cu te cu zaangfah tein na ka leh khawh vial tawn vun ka leh ding ka vun in sawm ta. Si vei ah Lalpi pa Pu Pu Biak Lian na cung ka lawm vei bihal hi na thiam tuk i Kawl holh cun sihni bahal bantuk na ka hal rua ka timi hi a phi tuk har. Ka bai zeitin dek bia na kan hal ka thin a phang rumro i zeidik si hnga ka thei lo. Si vei ah si na van ti bantukin zalong tein van chim ko si law cun a ṭha ngai rua tiah ka ruahmi cu atu hi kan tlangtar zong ah khan zei kan ti lai tuzan hi kan van ṭhutmi le zanchiar atu weekend ni van tuah lengmang mi hi a hlei in CDF sport group kha kan si CDF Hakha ti ko sila fawinak cun te mah kha kha atu hi online rak kan theitu mipi vialte cung zongah van chim ta kan duhmi cu atu bia kan chim lio zongah hin zil te zong an kuat khawh kan si ti kha pakhatnak chim ka duh i kan phone phone number kuatnak kha hika hnu lei an van tar bantuk khan 704 794 7628 ah khan van kuat khawh si ti kha pakhatnak ah thawngthat van chih kan van duhmi hna si. I tuzan hi atu ah a kan ngaitu zong nan um lai i cun mah kan video kan live hi recorded a si caah a hnu ah a run zoh ṭhanmi le a run thei ṭhanmi zong nan um lai caah thil kha ningcang deuh tein van chim a ho caah hin caan zong tlawmpal sau deuh ka van lak sual si zong ah khan a tuzan a telmi vialte zong ruah zia van ka thiam ve hram maw law zei ruah cun aa thoknak kha a vun a biahalmi ah khan a thuk ngai caah khan ka van chim lai. Pakhatnak ah keimah cu khati bantukin Laitlang khuate inn sawm ngai a chuakmi Malsawm khua te kha ka si. Halkha peng, Zokhua peng, ani cu Zokhua holh hmangmi Zokhua peng kan si, Halkha peng mah a chuakmi ka si. 2000 hin zei kan ti lai, Kawlram in ka chuak i Guam ka phan. Guam ka phan i mah hi zei ruang ah dah dawr na tuah zeitin naa thok ti an ka hal tik ahhin a chim ka harh ngai tawnmi te kha um ca tuan zong hi ka van har nak si ti zong chim ka duh i pakhatnak ah na ka lehmi ah na ka halmi ah khan ka nu le ka pa ka pi le ka pu chan in atu Kawl holh cun sipuazi nan ti maw business a tuah balmi kan si lo an rak si bal lo lo thlomi te kan si thingphormi te kan si har ngaimi kan si kan life kha nun aa hrawmmi a hlei in tu an caan i a ngaitu tam deuh le kan bia rak ngaitu hi kanmah Halkha peng deuh le kan Chinmi deuh kan si caah hin kan i thei dih ko i Laimi Chinmi cu kan zapi te kha kan background kan i khat dih ko kan har cio ko kan har ngaingai kei zong cu a harmi family te in a ra ve mi kha ka si i kuam ah ka phan cun 2002 ah hin Indianapolis ah ka ra phan Indianapolis ka ra phatnak kha mi tampi nih zei ruang ah dah Indianapolis thengmang hi na thim ti kha an rak ka hal ve tawn i zeitin dek kan ram hi aa va pehmi India kan timi khi Indianapolis ti tek khin zeitin dek Kawl Taiosin kan ti ko lai te mah khi Indianapolis timi cun American map khi ka zoh i hlan ah cun atu i kan hmanmi GPS te hna bantuk satellite te hna kha kan rak ngei lo. Ngei lo. I map te kha ka zoh i American map ka zoh tikah Indianapolis hi a naih bik hi Chicago timi kan cu Chicago kan ti ko i Mirang cun Chicago an ti a zei paoh ka va si ko seh law Lai holh tein Chicago va si ko seh law te mah Chicago hi kung tue miu trader city pakhat a si. Vawleicung ah minthang trader city kung tue miu pakhat a si. Kawlram ah cun seh law Mandalay bantuk kha si ti ko seh. Tinbaw, vanlawng aa tonnak lansung pakhat trader city pakhat a si. Mah cun international airport a ngan taktakmi a ngeimi Chicago khan si, Illinois khan si. Mah i neset cu Indiana hi kan si. Cu tikah keimah ka background le kan Chinmi background zoh in khan mah Indianapolis ah ka um a si ahcun khi phianh chinyi ṭhannak kan ti ko lai ti distribution center khi warehouse khi tampi lai ti khi ka zumh i Indianapolis ah ka rak ka rak umnak kha si pakhatnak ah. Cu bantukin ka ruah bantuk te khan Best Buy timi Franklin ah khin Laimi tampi rian kan ṭuan. Rian kan ṭuan i mah ahcun kan ṭuan cio ko. Mah kan ṭuan hlan deuh te ah cu zeitindah ka life hi aa thawk ti ahcun kanmah Laitlai deuh nih hin Lai seminar timi kan rak ngei. 2001 a donghnak ah khin atu Dallas, Texas ah khin Lai seminar timi kan rak ngei. Mah ahcun language lei a kan cawnpiaktu hi atu kan pa Kenneth Van Bik khi rak si. Cun financial management timi a kan cawnpiaktu hi kan pa Pu Stanley Hram Uk New York Life khi si. Theihfawinak in mu. Mah tikah kei ka kawlmi cu opportunity kawl cun a khun a yi. Zeitindah American kan phanh tikah kan ṭhancho lai? Zeitindah American system hi kan i cit lai? Zeitindah an man an an zei te lai khi opportunity kha kawl lai timi ka ruah tik khan Pu Sten Hlubuk nih a kan cawnpiak mi chungah khin zei kan ti lai note tete ka rak ṭial. Amah nih a chimmi cu atu tiang zong note ka ngeihmi cu note ka chiahmi cu hmattan ka chiahmi cu American ah hin opportunity investment kan ti ko lai cu ti a ṭha bikmi hi life insurance si tiah a ti. Cun pahnihnak ah a ṭhami hi phaisa khonnak ah cun 401k a ṭha bik tiah a ti. Pathumnak ah hin individual retirement account timi IRA timi a ṭha bik tiah a rak ti. Ah cun palinak panganak cun CDs timi certified deposit ti bantuk pawl kha a rak chim i cu lio ah cun zeihmanh kannih Chinmi le kanmah background in kha bantuk kong kha kan rak thei tuk lo. Kan rak thei tuk lo tikah khin note te kha ka rak ṭial. Cu tikah life insurance kha amah zong cu life insurance agent a si caah a ṭha bik a timi zong cu a si ve kho. A ṭhat zong ṭha tak tiah ka ruah. Mah te cu ka tuah ve. Cun a pahnihnak a ṭha tiah ka kawl duhmi cu 401k plan ti kha si. Cucaah Best Buy rian kan ṭuan lio ah khan ka halmi hna cu human resource ah khin kai kal i 401k plan um maw ti kha ka hal hna. A um an ti. Siah cun thlahlawh ka lakmi ka lahkhah chungin a sang bik cu zeidah ka khon khawh tikah 6% chauhza khai nu khan khon khawh ti kha si. Mah kha kan zapi halo tama vialte ca an kan chiahpiak mi si cu mu. Mah tikah mah cu life cu Best Buy ah rian ṭuannak ah cun warehouse ah cun mah cu 401k plan te cu ka lahkhah chung ka khon i dan har ma cun har bak kan lahkhah a tlawm te atu bantukin lahkhah a ra tam lo kan har ngaingai. Mah sinate cun mah hi hi a ṭha ko tiah kan in hnek chih kan ti lai cu. Nunnak ṭheu kan nung ko cuti te kan rak um i mah ti cun mah khan zeitin hmanh kan lahkhah kha aa zat lo caah a fawinak cun kawl cun tansi rian ka ṭuan. Khi second job ah ti second job ah khan ka min hi Than Hre ti si Than cleaning service te ka ṭuan i mah ahcun khi zan ah ka ṭuan chun ah full time kha Best Buy ah ka ṭuan zan ah khan tansi kha ka ṭuan zan ṭim tiang ka ṭuan i ih caan hi tam tuk ka ngei lem lo. Mah ti cun fa kan fa fa pahnih phir nawn kan ngei. Kan chungkhar ah keimah zong rian ṭuanmi ka si cuti te cun khua kan rak sa. Cun tansi rian ka va ṭuannak company pakhat a min ah khan Newman Equipment timi Laitlang cun pal a kah zung bantuk khi si. Mah nih cun an zung ka thetmi nih khan a fawinak chim ah cun a tawinak chim ah cun an ka hire mah khan full time rian ṭuan ṭhan ding si. Best Buy khan ka chuak i Newman Equipment ah khan shipping receiving manager ka ṭuan. Mah zong ah cun 401k cu ka khon ṭhiamṭhiam, ka hal ṭhiamṭhiam hna, ka tuah ṭhiamṭhiam. Mah cu Newman Equipment kan ṭuan lio ah hin kan company hi a sale ṭha taktak, a kai taktak, tangka tampi kan hmuh tiah ka ruah i ka rak ruahmi cu zeitik hmanh ah mah company hi ka thih hlan lo ka chuak lai lo ti tluk khin ka rak i ruah. Mah cun Florida kan rak kal i vacation kan kal i kan rak tlun tikah khan mah kan company pi kha anmah Mirang cun bankrupt a piah. Company pi kha an close, a loss. Zei ruangah tiah cun Tamara President Bush nih Saddam Hussein a ra doh lio kha si. Mah tikah khan American kha ral he si tikah khan kanmah company i phaisa tampi fund a tuahtu cu Japan le Korea, Tawng Korea an si tikah an phaisa vialte kha an chuah dih, rawn tuah dih, an stock vialte an lak dih tikhan company kha bankrupt a piah i cu lio ah ka ruahmi cu zeitindah hi bantuk a rawk kho lo dingmi thih hlan lo bak a ṭha dingmi hi zanmang chia bantukin a cim khawh ko hi ta ti khi ka ruah. Mah ca cun keimah le keimah ka ruahmi cu ah zeitik hmanh ah ka nun chung vialte hi company ka ṭuan ti lo keimah tein ka ṭuan hau timi kha ka lungkap in thle. Mah tikah sinain zeihmanh ngeihmi le ka ngei fan lo. Cu tikah kaa ruahchanmi kha Anmah Mirang holh han cun jobless rian ngei lo le hopeless ruahchannak ngei lo ah kaa chuah. Kaa chuah tikah khin atu i Chin Brother timi khi Net Indian Grocery tiah rak si. Dawr dawr fate rak si. Mah ahcun kalape khi kan va caw tawn i mah ahcun kalapa kha na dawr hi na zuar maw tiah ka ti. Ka zuar a ti. Mah ahcun hei chim ko selaw dollar thong 20 le thong ngan khan a ka zorh. Tikah kanmah zong mirum kan si lo, mi hartam kan si. Sihmanhsehlaw phaisa kha ka ngeih lo caah khan rian ka ṭuan lio te ka rak khonmi a ngaingai ti ahcun 401k kan timi le IRA kan timi hna cu pension kum 60 kan tlin hnu lawngah thoh dingmi phaisa ka si. Sihmanhsehlaw ruahchannak kan ngeih ti lo i rian kan ngeih ti lo tikah cun mah phaisa kha ka chuah i mah cun mah dawr khi ka rak cawk mi si. Mah cu ka cawk hnu cun ka cawng chom hetchet ka zuam i dawr lai dawr grocery te ka tuah i mah dih kum khat a rauh ah khan atu Taminsai restaurant khi kan van tuah chih mi si. Le ka van chim duhmi cu na ka halmi ah khan ka background ah hin zei business hmanh tuah balmi ka si lo. Sinatein ka life ah khin ruahchannak um ti lo, rian zong um ti lo tikah khan cun kan American pumpuluk pi kha recession timi inflation recession mah pi kha a tlun tik khan a lo len meh piah dana tampi a ra chuak i mah ah khan kha bantuk caan chiat lio kan tonmi kha caan ṭha in khan kei nih khan ka lak i mah kha dawr cu kha man fawi tein a pawn lio khan ka ra cawk i Pathian zaangfahnak in atu hi kum hra leng kan kal cang. Pathian nih a kan dawt, Laimi nih an kan dawt, le atu hi mah cu kan kalmi si. Atu ah Indianapolis nan rak phan i nan hmuhmi te khi mah cu cu a rak thawknak si ti kha pakhatnak ah na ka halmi chungin mah cun a tling ma tling lo ka thei lo mah cu kan leh khawhmi si ruang ti mah cu cun nangmah pakhatnak na si maw timi kha si oh si grocery kan timi kung sung sai ah hin keimah pakhatnak ka si lo atu i nikum tiang a ṭuanmi CBCUSA i General Secretary Reverend Dr. Thlaur Bawi Hrin kha a hmasa bik i grocery a tuahmi cu si. Cun restaurant kan timi Thamin sai tu ahcun keimah kha a hmasa bik a tuahmi kha ka si ko. Grocery tu ahcun ka si lo ti te kha ve ah khi tuanbia si ca mu ve thil hman mah te si. Atu cu mah ti te khan khua a sami kan si ti kha mah tiang cu van sari ko selaw ka lawm tuk. Siseh seh a tling tuk a ngaih zong a nuam. Atu kan chim voi hra khuazei maw ngai Bible thei ngai pungsan vun i lakter ahcun vei ah Pathian nih thil a caah ṭha timi paoh cu thil chia zong thil ṭha le a mer piak dih ko hna ti ṭheo cu recession period zong khan Pathian nih thlaw an chuah hrahrat i thil ṭha a vun ser ve grocery store hna na vun ser khawhmi te hna kha vun zoh ah khan amak ka ti. Jobless hopeless in khan atu ahcun vun chim ko selaw i uan thla selaw ti millionaire dirhmun hmanh ah Pathian a kan ser tinak kha a lang i Pathian dawtnak hi a lian ngan timi te zong kha a karlak khan vun tanh chih ka duh i ka khan keimah hmanh nih vun chim lo tu hin a thangthang pa tu nih a vun ka caw piak i atu i live kan thlahmi tete zong hi zaangfahnak tein share te hna zong kha like te hna zong kan tuah piak u cun atu kan hnulei kan hnulei aa tarmi cun Bawi Dawt Sung hnulei aa tarmi number khi Zelle number khi CDF kan fale kan naule caah kan ralkap pawl caah an fan ei an an ei an din ca ding le an thilpuan le cun atu kan chim bantukin fur lio a si ral an do a zawfakmi hna kha Zohkhenhnak ca ding ah khan tangka hlut a duhmi nan um si ahcun kanmah Zelle number te khan vun kuat khawh si timi te kha a karlak vun tanh ta ka duh i mipi kha kan boring sual lai i tuzan nizan kha si lai cu tuzan man nizan dah tuzan nizan ti si lo nizan nizan nai ah a lutmi atu he kan ralkap pawl he An i kap thluahmah i i kahdohnak kong hi a taktak ti cu kannih hi media hin an langhter tuk lem lo a va likmi ti ko lo khi cu ti a va likmi ti tikah media nih an vun chim chin i veimi ti kho lo khi cu kanmah mipi zong nih kan thanh lem lo rungtlang zong a thanh lem lo sinain tu lio he an i kap ngai lio he an i kap taktak khi si fawi cun i fuh va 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 pel ta va dinh ṭhan ti bantuk kha si. Tu kha ruah zong a sur i a zawmi kha kan tam tuk ti si. Kan ralkap pawl kha a zawmi kha an tam ngai ti si. Cucu nizan nai ah khan ka hin Pu Cung Lian Sang Dawrthar Dil Lo Sang nih khan a zawfakmi hna ca te si le ai zalhnak ca khan dollar thongkhat a kan hlut timi te kha dollar thongkhat a rak kuat timi te kha vun thanh tak du kan kut kan beng hna le cu cunglawmnak tampi kan ngei. Kan chim voi hra kan nih cu zumtu kan si ca a karlak tete ah Bible zah huaha loin ka vun bih pah lai ka vun dawh pah lai. Kan harnak ah harti mi harsa bawmh ding kha kan Bible zong nih a kan cawnpiak mi si caah ka hin harsa mi dam lo mi zohkhenhnak ca dingah tiah ka hin an ngaih hleipi zong si lai lo, an ngaih chunh te chungin Pu Cung Lian Sang te family nih CDF kan fanau le ca kan ralkap pawl ca an rak hlutmi cungah lawmhnak tampi ngan ngei. Pathian tu nih thluachuahnak tampi pe chin ko hna seh ti kha vun chim ta ka duh i ka hin kan fanu te nih a kan ṭhutpi caah a karlak ah mipi kha kan um har sual lai. Biachim lawngte ngaih zong hi a har an ti, bia nuam tuk sinain tunai kha Thangthang pa kha vun peh thluahmah rih lo ti cu keimah nih cu ka duh ngai nain tawi nawn tein tlamtling ngai na vun nolh khoi ka han sia Jem Biak Peng zong sia tawi tung e fel ngai tung e ngaih nuam ngai nan vun kan leh khawh lengmang mi cung khan lawmhnak tampi ka ngei ti zong kha a karlak vun chim ka duh. Ka hin kan fanu Bawi Dawt Sung nih khan amah nih aa timhmi a siaremmi hla fung khat in vun sak piak ṭhan dingin ka vun sawm ṭhan. Atu cu a phu ko teinak timi ka sa lai. Chan zeizat hen dah Lairam ngakṭah bang a hram nawl har ruangah Rinnchan tla chin leng le val ṭha tampi cu Inn hrep ngei lo bang thing le ram tang hna ani le thla rel hna. Miphun dawt ruang ah kan unau hna mi zeizat dah ram caah nunnak pe hna. Lungthin a thar e, dawtnak kut nem kan vun i tlaih ni cu nan tling ti ai lo. Chinram le Chinmi kan dawt ruangah lungthli kan kheng cun tin saduhthah rem cang lai zing nu nih a phu ko peinak thangtar he rung hir te u. Bara zuan nam lo siang huai meithal he chuk a i hmur in Chin miphun caah nan tum a fa sia hi. Pathian ngan piak siami Chinram caah naisai kam hla nan ti. Tu ahcun nan tum fingrei cat in cung khuazing nih khuasan ṭha a rel cang la. Lungthin a thar e, dawtnak kut nem kan vun i tlaih ni kha cu nan tling di ai lo. Chinram le Chinmi kan dawt ruangah lungthli kan khen cun tin saduhthah ram cang lai sing nu nih a phu ko beina thantar he rung khir te um. Kan cung thla tang pa le firuk bor hoi Chinmi phun dawt ruang i nun petu hna kha hitin vung chim u law. Kawl Chin ram cu nihin ahcun chunnu a hung ṭian i zingkhua dei in ni a hung mang cang. Nan liam saher hrim hlah u hung ti u law. Sungṭhing a thar e, dawtnak kut nem kan vun i hlei ni ka sung nan tling ti ai lo. Chinram le Chinmi kan dawt ruangah lungthli kan khen cun tin saduhthah rem cang lai zing nu nih a phu ko teinak thantar he rung i kir te u. A phu ko teinak thantar he rung i kir cio u. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Ka fanu hi nangmah tlukter hlasak a thiam lo cun si ka hau ti lai tiah si kan i lawm tuk. Ka han online si. Music system te hna he online chung cun a tlamtling lo ngai cu ti. Thung zong khi duhning in ṭamh khawh si lo mah bu hmanh in dawh ngai te a vun kan sak piak khawh caah kha cung ah lawmhnak tampi na cung ah lawmhnak tampi kan ngei i an hringtu na nu le na pa zong an i lunghmuih hrimhrim ko lai ti zumhnak ka nei. Siseh, atu kha online ah kan thliarmi pawl nih khan nan aw a cher ngai ti si i nan aw a cher cun nan aw a tap lengmang i pehtonh chom lengmang a hau an ti. Cucu chan chan nangmah nih remh awk hna ṭha ma ṭha lo ka thei lo i atu laptop in ka ṭhutmi hi cu a tluang ngai. Keimah ka chimmi a tluang ma tluang lo ka thei lo nan chimmi vialte a tluang te ka ngaih dih khawh nain network problem a si men lai. Asinain network kha net connection a vun ren deuh ka ca vun ṭha te ko lai timi tu kha a karlak ah vun pehtonh ta ka duh i Sia peng vei ah bianuam bantuk a karlak ah question dangdang vun hluh hlan ah vun kal ko si law kan ruahnak vun chim cio tuah hna sih. Tunai i kan fanu te nih kan fanu te nih a vun sakmi kha ka hen Thangthang pa zong sia ti Pu Than Hre zong kha a ho paoh U Siang zong ka hen Chen Chen zong kha kan fanu te nih a hram thok ka te vun sakmi Lairam Lairam ka zaam tak lai lo timi te kha vun i ceih tuah ko hna si bianuam ah i zaamtak timi hi zei zaamtak timi definition kan ti lai ma ti mara ho kan i hlan cu a sullam zaamtak timi khi zeidah si hnga cun atu ah khan tahchun ah sia sia Jem Biak Peng kha nangmah phuahmi sia atu ah kan umnak hi atu i a ṭhumi vialte North American um dih ṭung i kan zaamtak ma e kan zaamtak lo timi kha bianuam bantuk vun phai ta hna selaw ka hnih thum cio vun tui ta tuah hna si siapa nangmah nih vun kan thokpi law cun ka hen kan u ka hen Thangthang pa nih khan silo U Siang cun Chan Chan zong kha a sia te kan ruahnak vun chim ko tuan ha si siapa nih vun kan thokpi ta lo. Siseh. Mah kong chim ah hin cun vei ka tha tho. Vei tam nawn te ka phuah ka hrim te ah khan kan rak buai ngai. Kan pa le sa ci bawi hu zong nih khan a fak bak te na ka vei cun Reverend Dr. Hla Aung nih khan a kau bak interview bantuk khin ka tuah e. Cu si zeidah na duhnak sing ti Lairam hi kan zam tak lai lo i Lairam ah kan um peng ko lai timi hi cu minung phung hrim zong khi si lo. A zeimi phun hmanh zong khi kan umnak khua te kan um peng ko lai i khua dang ah kan kal hrim lai lo. Ramdang zong kan kal lai lo. Hai ti nu pawl si cun kan thangcho lai lo cu mu. Ang kha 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 cu ruah a cia. Cunin khattelei kam in kan ram hi a dihlak in kan zamtak hrim ko lai tiah khi a chambau ruangah kan sifah ruangah harnak kan ton ruangah kan zamtak kan zam dih lai kan ti kan miphun ka tlau dih lai cu mu. Mah cun phun hnih um i a kalmi kha ramdang Lairam in a chuakmi khan chuak ko lai. Khakha cu pei ah Lairam zaam ta zong si lo. Macun Rangkun ah an hung ko lai. Thongcel Rangkun um hna pawl Lairam si hlei lo cu ei. Kalaymyo zong um ko lai, Kalaymyo zong cu Lairam si hlei lo cu. Sihmanhsehlaw kha mi vialte, Laimi vialte nih Lairam kan zaam ta khe lo timi cu. Lairam kan zaam ta khe lo timi interview na ka tuah lio zongah ka chimmi cu Israel miphun nih an miphun in an ram khan in an kal i a ngaingai ti ko lo cun Israel miphun a dirkamh tu cu America ummi Israel miphun a si ko cu. America ummi Israel mi dakaw Israel rampi cu an dirkamh thup i ti cun hramkim an rak dirkamh ruang do ṭhancho ve ko cu cu bantuk cun in kanmah pawl zong hi ka pum hi cu zuat a um ko natein Lairam caah thla zong ka cam phaisa zong ka thawh khawh chungin kan Amerulu nih vanlawng cawk vanlawng kahnak cawk eh an ti kan kan khin thongkhat ka thawh ko CBCJS in an an ti pastor pawl an ti thongkhat zanga ka kam ko cun kum len khua zong nih khan kan thawh ve hau an ti ti cun thong in ti tu hi ei bang tam ngai te kan cunin i Chinland Club pawl nih khan thakhat ah zat khat an ti zan hi an ti kan tho yak kum kum in ni thawh peng kha si. Calong si loin khi a peng in zong si hoi cu ei. Pawl khong tikah thawh lengmang thawh lengmang thawh lengmang kha a si tu he leiba hmanh kan ei cang. E kan thawh suahmah rih ko lai timi vaurawng zunthi zong nih an kan ti lio ah atu zong ah pumlan nih kan thawh i hmai kum zong ah kan thawh thiam thiam peng ko lai. Ral do a dih hlan lo ko cu kan thawh ko lai ka ti. Cun hi ramchung ummi nih khan an ṭan kho cu an tang ve ko natein ramdang i ummi hna pawl tu hi kan lungfak deuh rua ka ruat. Eh chiat kan ṭan ning ruat tikah hin hohmanh Lairam kan zamtak ni mam lo i cun Lairam kan zamtak lai lo timi cu pei a tling ko kan miphun nih hin kala phuahmi te hi kan miphun nih hin khin ko. Cucaah cun ramdang ah hi hla hi an sak ah ṭha maw an ti. Ramdang nih tampi in sa hna seh. Kan te kan fang nih ramdang ummi pawl nih sa hna seh ka ti. Mah cun Lairam kan zamtak lai lo timi hi ramchung in siseh, ramleng siseh, kan ram caah kan dirkamhmi hi zam lo tein tlik lo tein kan dirkamh thupmi te hi a si ko tiah keimah i ka rak veimi kha si. Siseh, kan i lawm, a ṭha bak ka ti. Cucu a kala theory pakhat bantuk ka vun tanh ta lai. Thil a tlau timi hi a tlau timi khi a sullam definition a sullam vun vun ti setsel a umnak hmun te ah cun rak um peng ko cu a tlau lem lo cu amah te cang cun nan a umnak ding zawn i a va um lo tu kha tlau kha si caah atu zong cu sia peng nih vun chimmi sia biang nih vun chim bantuk khan Laitlang chung lila i Hakha chung lila kan um bu zong ah a zaam tak khomi kan si kho ti kha a vun fiang ngai ka ti. Cuba, cuba. Ya, cucaah cun ka hen thangthang pa Pu Than Hre zaangfahnak tein nang tah zeitindah a zaam a zaammi cu kan si bak lo ti kha fek deuh tein cun Laitlang lila um zong ah zaam khomi dirhmun ah kan dir ko timi te kha kan zaam lo a herhnak zia kha vun kan chim ve law ka duh ko ee zalong tein. Te ka lawm tuk caan na ka pek ṭhan ca ka lawm. I se nan ti bantuk in zalong tein van chim ko selaw kanmah i kan feeling zong kha kawl holh in chim ahcun puan puan lin lin tein khan kan chim a ṭha ko. I atu hika i kan pastor Reverend James Biak Peng nih mah hla a phuah ahhin kuam ah ka rak kal i zeidek mah hla kha ka hawipa pakhat nih a sak i ka thin a ka khenh ngai. Keimah le keimah kha ka pahum pah ka pahum pah. American mainland Indianapolis ka phan ṭhan i mah cu ko cu an sak ṭhan lengmang. Mah cucun amah zong hi a fiang te ti ko lo cu Pathian hmai le minung hmai ah ka rem pah ziar lo a zeidah man tuah hnga tiah mu. Sihmanhsehlaw oh a zeidah mah hla theng bang hi a tuah hnga ka ti. Mah cun amah zong cu van ra ṭhan ve i tlawmpal te khi ka feeling ṭha deuh. Kan khat deuh ko van ti. Sihmanhsehlaw atu ah kan ram ah te kan ram ah hramhram in hramhram in uknak an lak tikah ka lung a van tliangmi keimah le keimah thazaang ka van i laknak tlawmpal te ka van chim si ahcun zamtak timi hi zeidah si tiah ka ruahmi cu kan lungthin nih kan ram a philh i tahchunhnak ah atu malsawmmi ka si zeitik hmanh ah ka thih hlan lo malsawm ka philh lo cu mu. Malsawm khua bak ka si i ka license plate pia zong hin malsawm te bak in ka ti i deuh ka password cu malsawm ka chian cu malsawm kha a philh philh tha lo. Mah ti ti tikah malsawm cu thluachuah tiah a min a si caah a min a tuk caah ti kha si lo. Kan chuah semnak kan khua malsawm ka ṭhannak Hakha atu zong ah hin ka background ka chiahmi hi Hakha Myo si Hakha City si i atu sia biak ti bantukin kan khua malsawm ah ka chuak na Halkha ka ṭhang ve cu. Mah tikah kei kha Hakha nai ngan ta kha ka va si hna maw America nih lak ning ahcun maw le cu tikah pakhatnak ah mah hlan ah ka vun pial ta rih lai i hika hin Pu Siang Kung Pa Siang nih hin a ka chawnh i meeting sawmnak kan hnulei khan a tuah i a bia hmanmi hi amah lawng si lai lo a tha tuk tiah ka ruahmi cu Halkha a chuakmi Halkha inntung a bunhmi Halkha peng a simi Halkha aa pehtlaimi a ti tikah a sunglawi tuk ma kha mah nih khan a kan funtom tuk ma kha unity kan ti lo cu si lungthin kan tim cu mah kha si tikah atu ah hin kan lungthin nih kan khua kan zamtak maw kan ram kan zamtak maw timi a laknak cu kan pekchanhnak an si. Atu ah zeitluk hmanh in mifim si law, zeitluk hmanh mirum si law, siu si law, tu lio hi tluk i ral kan doh lio i lungthin zong cu kan herh tuk nain zeidah kan herh deuh? Mah khakha atu lio caan i aa tel lomi kan si ahcun yes, a hlaphuahmi a zamtakmi bak kan si ti kha kan i theih ding si ko. Sihmanhsehlaw kei zong nih cu bantuk thla celngel cu ka rak ti nain nihin ah cun thazaang ka lak ṭhanmi cu zeitik hmanh ah Pathian kan zamtak lai lo, zeitik hmanh ah ka ram kan zamtak lai lo timi nih hin thazaang tu a ka pek cang. Cucaah hlapuahtu kan pa Reverend Ziam Bek Peng na cung zongah kan i lawm tuk ti kan mipi zapi a ngaitu ding ka chim duh bak mi si. Cun zamtak nemam cu kan Chinram kan Lairam tu hi tu kan kauh tu si cu. Vawlei tuanbia um bak mi cu England ralpi pahnih kan theih mu dutia ka ba si hlan ah khan zeidah an ti ti cu England kha Nemawin Empire an ti cu mu. Kanmah kan ram tiang su ko England cu rak kan uk cu an rak kan ting dih cu. Nihin ah cu kannih Laimi cu ram kha kan va cu caw hna kan va ting hna si lo nain atu ah American bak ah kan um Canada bak ah na um Chinmi kan umnak um ti lo global ah Australia zong kan um ram kip ah kan um cu mah tikah kan Lairam tu hi zamtak nemam lo kan kauh chin tu ka si ti kha ruah ding seh mah kan umnak cio tu khan kan chuahsemnak kan ram taktak kan nu kan motherland tu kha cu kan lungthin in kan thlacamnak in kan fimnak dihlak in kan ngeihchiah dihlak in kan ṭanpi cu a herh kan pek a herh atu lio hi kan ram a ṭah lio a si atu lio hi kan ram a har lio caan a si atu lio hi kan ram nih vawlei caan chung vialte le kan nun caan chungah hin atu bantukin kan ram nih bawmh a herh tluk hi atu bantuk um lai lo. Cucaah thazaang pek kan van duhmi hna cu tuan ah kan bia ngaimi vialte nihin ah phaisa thawh u atu zongah pastor nih van ti bantukin khua in phaisa thawh ding peng le tlang in pumpak in an timi ah hin phaisa ka thawh tiah ti ti ngam ding si lo. Mirang holh kan i hlan cun opportunity a khun a zi bak a khun a kha ka ngei tiah kan i ruah ah kan tha dam lai. Ziah nangmah le keimah caan thengmang ah hin hi tluk mi ṭhalo hru hru hra hra in thil a tuahtu pa cun atu hi kan tei bak fan lai i zungzal teinak a hmaanmi democracy ngahnak ding ah nang le kei te hna kan phaisa Pathian nih hman a duhmi hi a very good opportunity cu si lo maw? Si lo mai? Ziah vawlei cung ah mirum tan pawng mi a suah ngeimi mirum tam tuk an um ko an phaisa cu a man tuk ahcun Pathian nih a hman ṭung lo. Nangmah le keimah nih thlan kan hmuhmi phaisa bak kan ram zungzal zungzal thlennak ding i Pathian nih kan phaisa a hmanmi cu a va sunglawi tuk ve. Mizo cu a va ropui ve bak si. Cun nunnak pekmi, nunnak pe cangmi kan ralkap hna zeitluk in dah chuahchan ngei nan va si dah? Zeitluk in dah va sunlawi? A sang bik upatnak kan in pek hna. Atu phaisa thawhmi vialte phaisa nan thawh ruangah nan sifak hlei bal lai lo, nan thawh chin lengmang ko lai. Atu ah a thawh rih lomi vialte a caan a si, a tlai rih lo. Thawh caan si. Khakha cucaah tlawmpal te ka pial sual nain ka van stop lai i Lairam zamtak nemam hlah. Kan zamtak lo ti lo nak ding ahcun kan thawhmi phaisa in kan ram cung i kan tuahmi thil in kan zamtak le zamtak lo kanmah tin sungphet chiat decision kan i chiahmi le kan i hmuhmi kha mi nih an kan chimh len le an kan cak len nakin hmual ngei bik a si lai. Kei cu zamtak nai sai hlah, nang zong zamtak nai sai lo. Zei ruangah tuzan zong ah pei kan au mi hi manh lo in kan tuah mi hi kan ram zamtak lo nak a laknak tette cu si ko lo maw? Cu nak ah van ṭha deuh mi cu kan thawhmi phaisa bakin si ko lo maw? Hi hi ka hmuh caah hin vaya thla kan phuah piaktu kan pastor cungah siseh, bia kan haltu kan ho cungah siseh, aa temmi vialte le a zohtu vialte le a thawh cuahmah mi vialte le a thawh laimi vialte hna kan caan ah atu bantukin a khunzi opportunity kan ngahmi cu misunglawi tuk chuahchan ngei man ngei tuk kan si ti kha keimah bak ka hmuhmi si ka lawm. Siseh a ngaih nuam taktak si tha. Tikhan ke bianuam bianuam ka ti cu mah le mah ti ke tudan meipung hmai ah ti meipung topa biaruah bantuk khan ruat ko hna si ti kha kei min cu ka duh ngai ti zalong te tung kan chimmi kha vai a ṭha ka ti. Zalong te le tling ngai le ṭha ngai na vun chim i ka lungtling taktak si. Usiang nang Lairam zamtak le zamtak lo kong cu vun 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 ti ve tuah vun tui ko tuah hna si mi he mi tampi nih an lungvai vuan tuk i kei ka rak translate mi kha atu i vaya thangthang pa nih a vun translate mi bantuk khan te tunai vun chim mi siapa vun bantuk khan ka rak translate ve peng cu tlik timi la zamtak timi he thut hmun zong a zam khomi kan si ti kha ka rak tuah ruah tawn ve mi si. Nang na vun vun kan tui pi ve tuah vun tui hnih khat ve law tiah. Siseh siseh ka lawm. Kan kan host cungah ka lawm. Tawite cun tuzan i hi bantuk rung tla au thong i caan tampi i manh lo America ca hohmanh kan i manh ti hi um lo i hleice in tua Thangthang pa sinah Thangthang pa sia Indiana community ah upa si group kip ah hin amah hi advisor hin telh pengmi si manh lo taktak caan rak kan pek kan i lawm cun kan pastor James nan cung kan i lawm timi kha chim lo kum kho lo kan i lawm tuk timi kha chim ka duh cun a kan zohmi hna nan tam ngai channel pahnih a kan thlah ca khan CCN le kha tlawmpal te atunai te kha vun chit pa nan ti sia tha than dih cang cun CDF Hakha page sa pakhat CCN a page nih kan vun thlai zohmi kan tam ngai amasa kha zan hi rang lo pi kan si ko hna timi kha vun chim ka duh a zohtu nan zapi cung kan i lawm timi kha chim ka duh cun lawmhnak a vun chim chap ka duh mi cu tu bantukin hi bantuk tete ah atu nai Thangthang pa zong le Cawngia kan Cawngia piak bantuk khan zela rak pe mi nan tam ngai kan hnu le kan nau le pathum caah bulhnak kan vun tuai tam ngai chuak an chung le ca tampi ṭhahnem cun kan hnu zarh zong khan CDF kan ralkap nu pawl ca tam ngai talai arsa voksa nan vun ti nan vun hlu cio i tu kha tam ngai ti chuak kan i lawm cun tuzan zong ah lian thong khat a rak che cun update tuah kan duhmi hna cu CDF Hakha kan ralkap hna he Pathian umpi hna Pathian thawng se an thawng ngai te Hakha khua le Timit karlak cu zapi nih theihmi si Hakha le Timit karlak ralkap nih an thazaang dihlak bak in i thawi Timit an phan rih lo tu hi zat khan i tap cang zei ruang dah si kan ti cu makha Pathian nih kan ralkap umpi hna cun kanmah lawng te ni hnih ni thum kan doh hnu ah kan pawngkam simi hna Zophei Lautu CNA ti bantuk te Thlantlang lei zong in tampi bawmhnak ra i tu he tu tiang ralkap pawl in i timhmi timi thlei donh kha tu tiang don kho rih lo an donh khawh lo nak bik ruang he zeitin talai ramleng i tunai kan vun chim lengmang mi kha dawnnak share-nak he thlafatin te phaisa pe mi nan mah thong si timi te kha vun chim ka duh ṭhan. Kanmah rungtlang thong tampi nan rak pek cun pakhat te tuzan ah caan lio vun chim ka duh mi cu tihni kha kan ralkap hna kan i chawn i zei kan ti lai bihal Laimi cu nan ei cang ma hei te le zei dah na meh ti khi cu kan hman peng mi ca khan a tuzan le te zei dah nan meh ka vun ti hna i ko bu lawng bak kan bar an ti ko cu hei ruat tuah ma bak ka lu hi buk tia bak sang a zei dah ma cu ralkap ko mi bu lawng te cu nan ei ka ti a ran nak in upa kan i chawn i kha buk pahnih ah tu ral do mi hna hi te toina kan chim ahcun buk pahnih ah a ummi hna an si. A rannak in caw pakhat veve rak that u kan ti hna i caw pakhat veve cu caw pakhat cu zarh khat an ei lama ka ti hna, zei zarh khat cu na chim, ni khat ah kan ei dih lai an ti. A ruang cu an hawi le kha tampi an ra ve cang cu an thei thiam ma. Ma te khin caw pakhat kan van can di tham cu siang zing khat le zan khat lawng pe dei ko lai cun te ka lung bak hi tha lo. Ral atu cu ma mi an tu atu cu ma mi Kawlram ralkap a hmasa 80 a hnuan sak khat an te let ne chi he let ne ngi he tu an thuat hna ma lake bu lawng te han bar hna cun an siaherh ceu lai tiah ka ruah i an thinlung te ah siaherhnak te rian tuannak nan thinlung te rian tuan in siaherh cun te zela tu zan ah rak rak the kho si timi the karlak vun then ka duh. Cun energy bar ti bantuk kha US ummi ca cun gym hna an kal meno pawl energy bar an ding he lin an mah an bala tha mi lawng te si tu ah US kan fale lai mi te ral atu mi hna khi an der tuk hna kong zakhat hrawnghrang lawng te hin si ka zoh hna he keimah pumpak hna ka va tlong i hi atu zong ral an tu i nih kan nih kha zeng te lai energy ba bantuk nei lo tikah zeidan hman kan ti cun thingya sen pipi kha mah kha nai ah khan tawng hni ngan pi kan cawk an ti. Mah cu ni zan an van ka taktak khan an bar hna i tawng hni kha chun hlan an bar dih cang. Mi pe yuan cawk tawng ngan pi mah zong ca dih cang ti si. Ma kha ral do pawl ca thingya tlang tampi kuat khon si timi te kha ka lang than ka mi hna se ti mi mual zal piak kho zang te lai thingya mi pe yu te bantuk zong kuat kho si te voi khat te thingya pe khat te na cawk mi khan nin za tam tuk chan hem kan theih mi se furpi laka te ral a bu mi se he i tlo um lo zan ko dei a hlei chen chang hai ti bak khan an bu hna cun atu zing ah khan online cu kan rak thlak ko cang i Pathian thawng se Rungtlang pi ralkap sakhan pi hi ko a hram tiang va kai nu cang hna cu kan ralkap pawl nih mah dirhmun cu kan si. Zei kan talai mipi pawl zoh mi hna zong kha te rak tang bak hrim hrim u nang tang ramleng ne kan dawt hna kan support mi hna an hmuh tik an tha bak hi um tuk kan tha bak tuk kan ralkap pawl kha mi te hla lam kan kan cun siapeng nih a phuah mi hla cu Lai lai ka rak ngai ve tawn i ka thinlung hi a ka sumi hi a um tuk lo siapeng kha. Cun kei hi cu tlukpi Lai hla khi ka rak uar lo cu hla hi. Lai hla cu kan ngai ko cun zeitin ti lai upa zong kan si tikah cu tlukpi khi music nih caan kan nei lo te. Asinain nangmah na hla kha cu YouTube ah zei zeitin na ka vun tuah rak chuk i ka uar tuk. A hleice in zeitin ti lai Pathian rianṭuantu na vun si tikah khan ram hla ah khan Pathian zong kan i tlik tak lai lo timi na vun telhmi verse hrim na khan thazaang kan pek tuk. Atu ah kan fanu te khi kum 15 lawng ser i anmah tiang na khin an sa khan an thinlung ah khan a lut kho, tlaihchannak nei kho ma tuk cu si. A zam tak lei cu chim chim ning sil kan zam lo ning man hin a zam tak ding zam tak atu ah timi tampi nan um phaisa tho lo mi pakhat zam tak mi si ram leng ah mah pawl ta khan phone aw chan mi si ma kha rak zam tak hlau timi tu kha chim ka duh i sia peng le Thang Thang pa nih van chim an chim cia mi khan mi khan a kha bal ngai ngai ma khan dir mun si ve ko. Kan zam lo ca pei kan pum cu ram dang ko na ti kan thinlung vialte kha um dih mi si. E hmailei ah cun a herh cun kan kir dih te lai sia peng chim bantuk khan American le Australia le Canada mi vialte nih kan bawmh kan bawmh lai hnu ahcun kan mipum kha tlung dih te lai. Thang Thang pa chimmi kha kan retirement phaisa vialte kan chuah lai Hakha kan um ko lai success ko. Hi ramdang ta hin cun a tampi lungfim hnuai phan mi cu ngaingai cu ramdang i zeitin te lai kan um hi a nuamh ca khan si lo mu. A herh ca kan um mi tu si kan kir dih lai kan zam lo kan zam lo nak kha hmailei cun a phu ṭhan ding khi si ko timi te kha kan lak kha chim mi sa tu na kan ka lawm tuk. Usiang kan i lawm. Atu zan he mipi zong an khuaruahhar lai nan khuaruahhar sual lai. Zeiruang dah Usiang ṭhut ko buin Lalpi pa he ho si a ṭuan ti kha nan khuaruahhar sual lai. Usiang he bia kan halter ah khan cun aa din bal lo. Aa din bal lo te a ba tuk lai ti kan phan caan tuzan zong he ka hen special guest kan ngeihmi Thangthang pa le kan pastor pa nih hin an vun request ca vun ṭhum si vun i dinh cikcek ta khi vun duh mi si. Cu ruangah cun keimah nih ka vun host chung bia si timi kha a kala vun chim ta de. Usiang na vun chim mi kha tha kan i lawm. Information zong tampi na kan pek i tunai ka vun chim cang bantuk khan vei ah kan ralkap pawl hi khuasik ruah a sur tuk ti si kan hnulei ni hnih thum hrawng kha ruah a sur tuk ciammam khuasik lak khan vei cu funghreu cu ni tlai ha ti khan va bawh e va ka e ti vei kha si tiah khan a zawm hi an tam ngai ti si. Kha bantuk an si ai harhmi ca zong khan ka hin thazaang rak chuah cio ding ka vun sawm hna i cun ka hin tuzan ah khan atu a kan ṭhutpi mi CNN CCN CEO Pu Chan Awi Thang te family nih khan a harsa mi atu i a zawtfahnak sii-ai caah khan US dollar 200 kha an vun rawn timi te kha vun chim ta du kutbengnak kha lawmhnak vun langhter hna sih. Yan ni Pu Chan Awi Thang te hi kei he ka zein te lai USA lei nan dirhmun ka thei dih lo. Aho dah rum ho dah rum lo ti zong ka thei lo. Ho dah tangka ngai ngei lo zong ka thei lo. Asinain ngaih ngai le ngaih lo na cha in ho dah pe ti ka vun theih pah ngai cheu cheu tua caan ah khan le Pu Chan Awi Thang he he tiah a zarh chiar maw a thla chiar ti bantuk khan CCN an channel a kan hlenh lawng si lo caan caan hi USA cun kan chim lengmang Mirang holh kan i hlan ahcun time is money an ti ti caan cu tangka a si ti si tangka vialte a pek dih hnu ah tangka a pek chap rih cu a cungah lawmhnak tampi ngei Pathian tu nih a rianṭuannak cungah thluachuahnak pe ko seh ti kha vun chim ṭhan ta ka duh i chan Lairam ka zaang tak lai lo timi cu zeitindah Jacob pa vun nolh duhmi vun tui ve ta ding na, na duhmi maw mi he he na sia rak rem bal ve lo mi zong a si kho men i tunai i thangthang pa chim bantuk khan ka thin a khenh pa ti zong vun chim zong fawi te cucaah cun vun tui ta ve awk na vun ngei lai ma vun kan tui piak ve ta lo. Kalom host cha pu chairman kalom tu ban kan zohtu zong kan ruahnak hram in tu tiang na kan ngaih ca zong kan i lawm. Atu kan sia kan channel thlahnak hi CDF Halkha Sport Tutung tlang au thawng le CCN kan thlah. Atu bantuk kan u le kan pa le te nih an chimmi ah khan kei cu ka hrawm dih ko. Lairam hi cu zamtak lai lo ti ka cu a hla phuahtu ka hin kan pa simi pastor sia biak peng zong na chim cang i ka hi kan u simi Than Hre zong na chim i cun ka hin na Pu Siang zong nih a van chim cang ko ko. Nan chimmi khan ka hrawm dih ka van pe ah khan cun belo le belo zong ka phan sual lai ka ti pah i cu ka phaknak ka ram ka van ruah ṭhan tikah hin ka ram pi ka umnak hi US ram fawn tikah khan nan chimmi chungah khan ka hrawm ko lai. Kei nih ka kong kha van chim te lem loin phundang deuh tein chikkhat tein van kaltak ka duhmi cu nan ruah lo pi va si ko lai na tein kan ruahnak pi a dang pi va si ko lai na tein hika caan hi caan kan ho a van ka pek lio caan khan caan van tenh tak ka duh ve ko. Hi pakhat te van chim ka duhmi cu CCN hi 2012 ah khan van thokmi si ko. Cun atu ah hin pakhat te hmaithlak kan i ngaih cuahmah mi atu reu kan tuan cuahmah mi pakhat te ka hin mipi le thazaang kan bawmtu pawl le khi bawmhnak kan petu pawl kha hika te hin van theihter ka van duh hna. A ruang ka van ti duhmi cu atu ah kan rampi cu kan Myanmar rampi cu tihin a si ko cang caah ral kan ralpi ruangah ralzaam in ummi tampi an um. Cucu hmun cu CCN nih hmaithlak in mission pakhat ah kan i chiah. Cucu hmun Lawngtlai lei ummi hna sinah CCN team minung pahnih tu hi kan thlah cuahmah lio hna an si. Cucu hmun ah ka va kal in kan ralzaam pawl, ralzaam pawl kha zeidah an lawh, an ṭhut hmun zeidah lawh, an paw a ṭam maw, an paw an khimh maw, an harsa maw timi kha atu hi CCN team nih minung pahnih kan kalter lio hna i atu hi a lawng, Lawngtlai an phan lio a si. Cucu hmun te an va kal cuahmah mi kan i timhtuahmi kan mission pakhat i kan i ruahmi chungah a kan bawmtu hna te hi tuzan te ah hika hmun te hin van langhter ka van duh. I mah ka chimmi ruangah hin phundang ruah loin ka bia hram ka van tenhmi chungah te khan atu kan bia pi biadang si ko na tein atu caan ah chimnak caan te ka van ngeih ve ca van chimnak kha a si. Atu i kan au cuahmah mi Rungtlang au thawng nih hin atu bantuk team IDP camp ramza pawl kalnak ding ca hin Rungtlang Rungtlang au thawng atu bantuk channel pakhat nih hin dollar 2000 a kan bawmh. Culengah atu i US ram ummi mi Lily Ca Hlei Ṭial nih hin 1000 a kan bawmh ṭhiamṭhiam. Cun tlangval pakhat a si vemi Sangtil Hrang an timi atu i El Paso ummi tlangval nih 700 a kan bawmh. Cu lengah atu i Kalay ah khuadang state ah ummi ṭhiamṭhiam mi Cungcung Cung Or nih 200 a kan bawmh. A lei in a dang i a kan bawm ṭhanmi cu keimah Chan Awi Thang tu CCN i CEO a ṭuan liomi nih 2000 3000 budget ka pek hna. A dongh ah kan budget kan hmuhmi hi 6900 a si. Cu chung i budget a kan bawmmi vialte hika hmun te hin CCN min in nan cungah kan i lawm. Cun kan i timhtuahmi hi IDP camp lawng si loin NEC kan mission pahnihnak kan chiahmi cu atu CNF, CDF pawl camp kal in zeidan lawh kan ralkap pawl hna an pawṭam maw, zeidah an lawh lai timi mission pahnihnak kan tlinh ṭhiamṭhiam. Cu zong cu mipi a kan zohtu tu tiang te kan ngaitu zong nih na kan bawmhchanh lai i cu hna i a hnarsatnak lai zeidah a si ko timi kha media hi a biapi tuk caah an harsatnak ngaingai i biachim lawng kha si lo a muicawl tiang tiang te kha langhter kan duh ko caah a ra laimi thla chung maw tukum chung maw timi kha timhtuahnak kan ngei ko. Cun bawmh hal kan kan in duh rih ko hna. CCN channel hi caan sau lak ti a dirmi pakhat a si ve. Cun mipi nihin na kan dirkamhnak chungin nihin ni tiang te kan dir khawhnak a si. Caan US ram cu caan a har tuk. Caan a har ko bu te ah kan team zong hi kan i za kho tawk lo caah budget zong kan ngeih lo caah budget ṭhawng deuh seh CCN hi ṭhawng deuh seh nan ti khan cun hika tein pumpak zong in pehtlaih khawh kan si, donate khawh kan si timi te kha kanmah kan mission pakhatnak kan i ruahmi IDP camp va kalnak kongkau he pehtlai in siseh, a ra laimi caan i kan i timhtuahmi Victoria Camp, CNA Camp siseh, CDF pawl an umnak pawl camp vialte kha va kal in kanmah team pawl nih timhtuahnak kan ngei timi ka hika hmun te hin biadang pi si kan hope ima kha kha van tan tak ka van duhmi si. Lairam cu a zam tak bak hlah. Lairam cu kan dawt bik si. Ka chuah khepnak he ka khuai cu malsawm si atu i kan Chin brother he khan khuakhat kan si. Natein ka chuahnak cu Laitlang Hakha sinah ka khua cu malsawm si timi ti zong kha hika hmun tein kan theihter kan duh hna. A kan zohtu kan ngaitu kan i lawm tuk hringhran. Tu tiang te i rungtlang au thawng thazaang petu kan chanbaunak zong tampi um lai. Naite tu naite kha kan channel tlawmpal te aw ṭhat lonak kha tlamtlin lonak tete um pah ṭheo caah kan nu kan nau nu hlasaknak lei zong siseh tlawmpal technology kha tlawmpal tete hi aw lei le ka song lei kha chambau ṭheo tawn kan a ruah zia kan thiam hram ti kha caan tawite ka van lak duh ta ve ko. Ka lawm ko eh sila caan ka van ngaih cun ka van ra ṭhan te ko lai ko. Ka lawm. Siseh kan i lawm. A nuam ngai. Tuzan hi cu ngol loin thua ko hna sisa zinglei pakhat tiang hrawng. Nuam zong kan phai ta lai. Pakhat te update ka van tuah ta lai zaangfah tein. Van ti ah. Siseh kan lawm. Karlak te ka van i ten ta. Tunai kha si kan ralkap hna an herhbau mi ka vun thanh ah khan hika in Thang Thang nu zeikatala a min cu Siamah Biak Hlei Tial ti si. Thang Thang nu hi keimah he siang kai ti te kan si timi zong kha tuzan cu vun theihter pa hna kan duh hna. Thlantlang Hakha zong kan rak kai ti, Thlantlang zong kan rak kai ti. E Thang Thang nu nih khan sia vun herh tuk i makha dollar 1000 a rak rawn timi te kha kan lak vun thanh kan duhmi hna si. Atu lio Phaislen lamang cu ting tam tuk si, ting 20 le ting tam kho tuk. A caw zemlo cawk khawh lai atu le si ahcun sia pahnih deng ma kan cawk khawh lai min la ka te tu kha. Siseh kan lawm tuk Thang Thang pa. Hika caan na pek hlei ah nan nu nih 1000 a rak rawn mi kan hmuh. Pathian nih hmailei ah nan kawl hawlnak thlua in chuah chin amang ko hna seh timi te kha vun chim ka duh. Cun pakhat te ho zaangfahnak te caan a ka pek lio ah Pastor Biak Peng kha vun hal ka duh mi te um. Binuam bantuk kha cang selaw na vun chim ah khan Hakha sau tuk na tlan bal lio te rak um cang mi na si, rian zong cei lak na tuan, upat hnu um mi cu si selaw kan hal le lo. Tlanval lio na tleirawl ka tin Hakha um ve ko tung mi ah zei ruang dah pum len hol rum na hol le Hakha na thiam lo timi te kha. Na lai Hakha hol na thiam lo bia mi si si lo na na hei hol lo mi si timi te ka vun duh ngai ama te kha phun na ruah lo tin. Oh. Atu ah hin ka pawng ah malsawm an um i. Man song pawl luang ah kan si men lai dah ka ti. Siseh, siseh. Na pawngkam nih na pawngkam nih nin vaivuat mi tu si ti tu in vun siseh sia atu hi kei cu hmai le cu host tuan ti ding ka si lo keimah tu ka ni lengmang zeihmanh chim man lo ka vaivuat lengmang i zeiti zong ah unau rual biaruah bantuk kha i ruah kha a nuam tiah keimah nih cun ka ruah ve mi ca khan nuam te tu in caan hmang ṭi hna si ti kha vun nawl ṭhan ka duh i a kan zohmi zong lung nuam te zein ti lai vai ah lungsau te kan zoh ko. A herh ahcun rungtlang zeitin dah kan lak lai timi zong kan chim te lai. A donghnak lei ah kan vai ah a caan um ahcun a caan lo si le kan kan chim te lo e. Question bantuk in te biaruahnak pathumnak bantuk vun kal ko hna si law keim nih minung timi cu kan chim voi hra kanmah le kan ruahnak cio um. Cun na ruahnak a hmaan lo ah ti heh ti i sawh chih awk zong khi a ṭha lo cu te. Cucaah cun kan ruahnak kan hmuh ning kan pawngkam zong kan hei thliar pah cu te. E cucaah cun kan ruahnak te kha open te khan zalong te khan chim ko sila upa lei kha ka vun thok ṭhan ko le sia peng kha zaangfahnak tein atu lio kanmah dothlen kan dothlennak kan tuah cuahmah lio cu a va si hna cu va si kaw ram chung lei in siseh ramleng lei in siseh zeitluk hrawnghrang minung silole zei bantuk mirang holh ka vun hlan ta le percentage kan ti lai cuti lai holh khan zei zei kan vun ti khi a buak tlang in minung zeizah hrawng nih dah hi kan dothlennak he kan bawmhchanh i kan lung dihlak in kan pek tiah na ruah i kan pekmi nih hin tah kan lung dihlak in tikah support kan pek a pemi hi a za ti na ruat maw? Kan pek dan tah a za ti na ruat maw? Cun tah hmailei tah a ra lai dingmi caan chung tah zei hlei zei ti hlei in dah pe chap usih ti dah zei ti pe chap usih law i zuam chin usih law ti khi nangmah pumpak na hmuh ning le ramchung ramleng in zei bantuk in dah kan cawlcangh mi hi na lungtling maw? Chinmi dihlak nih hin 100% kan support taktak maw? Ti bantuk kha te nangmah nih na hmuhmi na pawngkam na hei thliar tik i an chimmi hrawng na ngaih hrawng tik tak tik ah khin zei bantuk dah na ruah timi ti kha ruahnak le percentage tu kan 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 khi zei ti lai teacher data kan nei lo caah mah le zumh ning ruahnak kha si ko ca khan ma cu te cu vun chim ding zaangfak vui in nawl. Siseh, ka lawm bak. I atu hi keimah hi Amarillo ah ka um i Amarillo i ummi Laimi hi 300 in 500 karlak hrawnghrang kan si. Keimah ka member hi 300 hrawng kan si. I hi dothlennak ai hin an kan ti ning ah khan cun khi a tho lei nan si ngan ti. Kan ka tho ngai ko. Tahchunhnak ah ba khi CBCJC nih phaisa email si kan herh an ti. Amarillo minung 300 te zakat ting khat kan choi ko hna cu tu he. E khati khan cunin dothlennak ding ca ti khin kan cawl kan cang. I a cawlcang lei kap ah khin kan tla tin nan tla tin kan rut ko na tin vai ah 10% hmanh kan si rih lo. Tam tuk duh rih. I kan pek ning cang zo tik hin maw? I 100% cu bi seh 10% kan pe rih lo. I cucaah cun atu kan dothlennak ding ca i hin pek ding ah a tampi kan tang rih. A phaisa tuak rih kan cun a tampi kan ngei rih kan ti lai cu si lo maw? A tampi um rih. Cucaah cun kan pek hnga ding mi zat hi kan pe nai sai rih lo. Cun kan pek rih fawn lai timi ka ruat. Cun in Pawan hmuh ti ka ruat tik a si khan cun thinlung ah cun Kawlram dihlak pi nih hin dothlennak kan i tel dih ko. Van ti ko rih usih atu i Pu Ngun San Aung hmanh khi ti. Thlen na duh ma duh hlah te van ti hna seh law a thli te me thlak ter no thlen na duh lai. Vai a duh hrimhrim lai ka theihmi si. Hi atu i kan ralkap ral atu i ral lo kap pawl khi vai ah mah hna pawl khi me thlak ter sala thlen na duh ma duh hlah hi ral hi ti sehla a duhmi an tam deuh lai. Mah ca cun i thlennak ding ca hin zeimaw te lawng khi duh si ko. Kan zapi tein khi kan i tel maw tel hlah, kan duh maw duh hlah ti han cun anmah khi ralhrang hmanh nih khin a duhmi khi zakhat ah ka palh hnga dik maw zakhat ah sawm sawm si sawm riat cu an si hrimhrim lai timi cu an hruh lo poh cun mu thluak tlamtling lo cun um ve. Sihmanhsehlaw a fim ko mi le a tuaktan ko mi si kan cun ralbawi chung hmanh an khin khen a duh tuk mi an um lai. An tam lai. E mah kha khi kei mei tlaih va tlaih sawsawh i va awk sawh ti ko lo khan cun ruat sitset ahcun pei ah a tampi nih an duh. An i tel khen an duh timi kha van chim ka duh. Asinain Pawin nih ṭih ruangah maw, ṭih ruangah maw, zeimaw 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 ruangah hin dai tein ummi cu kan tampi. Kan tampi mu. Nan theih cio kan theih cio ko kan tampi. Asinain herh taktak van ti kan cun atu hi a cawl ding, a cang ding, tho ding, zeimaw ti khan cun phung tin a puak te ko lai. Puak te ko lai. Anmah chung zong in puak te ko lai. Atu hi cu ka thi le maw ka nung lai maw ka zam lai maw zei maw ti kal lak khang hrang ah khan kan kal kum khat lawng kan kal dih cu tu hi. Ngai yi timi ram thlen do thlen timi hin a kum khat te na ca ano tuk rih mi cu kan re dih hna na hriamnam zong kan he rih lo cu mu. Atu hnu zeimaw zat in hriamnam zong a chuak thluahmah te lai cu. Kan khi lam kan hngalh chin thluahmah lai. Hriamnam ser zong kan thiam lai. Vanlawng kahnak ser hmanh kan thiam te lai cu. Cu tikah khan cun kal thluahmah kal thluahmah te lai. Vaya khi fawi te te ko lai. I cunin a khi a donghnak bik i van chim ka duhmi cu an ha ngammi cu kan tam rih. An ha ngam tukmi a thomi u tho rih ko hna seh ka rian si lo ka zei ve ai tin ri ko seh tiin hi selfishness kan ti lai maw? Hi mah duhnak mah khi keimah rumnak ti keimah ngeihnak ti lungput a ngeimi khna pawl khi take ahcun an sip lai people an si cu a sifak mi mu. Hi lungput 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 te nau tuk mi si cu. Lungput pi puam ngai mi cu atu i vai ni sia than hre ni sia ka ti tikah phun nang ruat hlah. Bai Bible siang na hong ve pastor phat in kan hmuh calong si loin kan miphun kan pa phat kan hmuh i hi kan avan chimmi kha chance bak kan si tu hi kan miphun caah chance bak a si. Mah ca cun kan miphun caah tu lio te bak hi leiba zong ngeih phu cu salomei kan fale nunnak cu kan caw kho ti lo. Kan ram kan thlak phei sual si kan zeitin kan cawk kho ti lo. Sihmanhsehlaw atu a leiba kan ngeihmi hi cu thaizing kiptu thiamtu hmai kum kum cin kum fawn in tangka cu kan cham khawh ṭhan mi si. Mata cun vaya khi hna ngam dih mi pawl zong kha tho zok ko tho si kan zapi ten kan tho si a rau ding tu sala tho ri lo mi hna ngam ri mi um ri ko seh hmailei ah zeidah lawh te hnga ti pungsan in a cuan mi kha kan tam tuk deuh rih ruangah Pathian nih khan a nan tlawm deuh rih nan lung a rual rih lo tho deuh rih u chuak deuh rih u chuak deuh nan tlawm tuk rih ta zia ning ni tho rih tung lo nan ni nan tho rih tung lo nan ni mah zat na si mah zat lawng nan tho rih tho rih u tho rih u a van ti kan van thawh tikah khan cun Pathian nih kanmah tan hau lo Pathian nih vung te a thlen te ko lai van i thlen te lawng han tang amah minung lai man hi a duh taktak thang ham ti ka ruat te. Siseh alam taktak si atu na vun chim cu mi mino hna zong khi me vun thlak ter sila thli tein thlen ding ah thla cang men lai ah chim awk tha tak lo. Tak lo cu. Ma cu si. Ya se na kan chimmi ngaih nuam thil dik zong a si na vun tawi tung tha tung na vun kan chim kan lawm tuk. Thangthang pa zaangfah te nangmah question cu na vun theih dih ko a tlangpi in ka vun chimmi kha Siapeng nih a vun chim bantuk khan zeitin dah nang nih vun chap ding le cun na ruahnak kha ti kan ruahnak cio si ko caah Siapeng nih a ruah lomi siudongh dang deuh zong na zuah ruahmi zong kha um kho men le kha open ten lungthiang te le nuam ten vun kan ruah vin ka vun suam than. Eh, biachimnak na ka pek ṭhan caah ka lawm i na kan halmi zei kan ti lai kan nin leh khawh lo sual zongah a ngaitu vialte le ho zong nih a ruah zia rak kan thiam te law na ti bantukin mah le ruahnak cio te kha van chimnak caan si ko seh law pakhatnak ah a hramthawk ka chim bantukin kan cungah kan chan ah a tlungmi rawhralhnak sungralhnak tahchunhnak ah khi zatlak puicumhnak mu kan tonmi vialte hi Bible ah kan hmuh bantukin mupi kha kan tahchun i mupi nih thlichia kha ṭhawnnak a lak khin hman ding kha zei kan ti lai Bible nih a kan cawnpiakmi si. Tunai kha avei Reverend James Biak Peng nih vai Bible siang zong ong ve ti ca Bible cu tlawmpal ti cu ka van chim pah ve ko lai i mah cu pakhatnak kan ruah ding mi si. Le kan tonmi hi opportunity a khun azin kan ruah ding si ti ka phatnak thapek ka duhmi. Opportunity kan ti le cangka zeidah zu cun responsibility ṭawan nih lak zuk ṭhan. Okay, atu ah kan chim cangmi cu kei ka chim kan chim cangmi cu tu lio chan thengmang ah nangmah le keimah celngel hi zeiruangah kan pupa chan ah khan atu pi ruang su ah democracy federal an um cang su mu. Kan pu le kan pa le kha kan blame hna si lo. Khi a pit kan ṭin hna lo mu blaming kan tuah hna si lo in nangmah le keimah caan thengmang ah anmah kawl cun sit hman to democracy kan ti lai mu federalism kha atu American ah kum 20 le kan um cang tikah khin kan ni fian ah fian lo buah federal cu kan ton kan tem mi nifatin kan ton cu ti. Cucaah hi tuk a zalong mi le a fair mi le a ṭha tuk dingmi zungzal thlennak dingah nangmah le keimah i ah ma cheukhat nih cun caan chia bak kan chuak cureru cu ti a timi kan um lai na tein opportunity ah zia kan lak lo. Okay, opportunity kan lak cang, caan ṭha bak kan hman cang si cun responsibility ṭawan zeidah kan ngeih kha pakhatnak ah si cun thaizing ah teinak kan hmu. Na ra cun are we ready? Kan ready tak maw kan ram caah? Kha tu hmanh u atu ah kan Chin mi lakah kan theih dihmi cu zeitluk in dah kan lungthin aa khah le khah lo cu atu ah ral doh cuahmah mi kan ralkap ṭha hna nan theih, atu kan bia theimi ram chung nih nan theih, ramleng nan theih, ramleng ummi kan pa le kan leader pawl nan theih i zeitluk in dah unity lungngennak ah kan ready maw? Man power kan ready maw? Education fimnak kan ready maw? Kan lungput ah tah mah federalism kan lungput ah tah kan ready maw? Cucaah atu lio hi pastor pa chimmi ka van hrawmmi cu Bawipa nih hin caan a kan pek tiah ka zumh. Atu hi kei cu 75 cu kan tei cang. A fiang tuk cangmi si. A fiang tuk cangmi si maw? Kan theih bantukin Tainta vialte lakah a tlangpin atu a dohmi pali hrawng lawng kan si ko cu. Mah nih atu an cet ti lo. An cei taktak i an tuah khawhmi cu le si inn duah le lo duah le fiar tlei lawng te pe si ko he mah hi ukdak le ti ve i tuah law kan nih American le ramdang kalmi cu hi bantuk hi cu acozah ti hlah terrorist bak an si cun mah hi Sikolo an tuah sernak a fiang cu ta kan nih kan ni nih cun kan lungput cu kan ralkap pawl cun nan kan dawt tuk cu ta nan nunnak nan kan khamh cu ta kha nan tuahmi a sunglawi tuk cu kan ralkap pawl nan van theih tikah mu Sinain khat le rallokap pawl kha zoh an tuah sermi khi tuah sernak ṭhalo an tuah lengmang tikah anmah zong an i lunghmuih bak lo. Zeiruangah a tam deuh cu Buddhist an si. Buddhist cu Ganjama karma a zummi an si rih hei mu. Vut le lai Ganjama ra dingmi dakaw jitan tiya le mi a zummi si cu mu. Zeitluk in dah an lungre theih kha kha cu fiang bak mi si. Sinatein zeiruang dah tu hi caan a rauh tiah cun kanmah Chinmi unau lakah unity lungrualnak hi kan herh taktak atu hi. Tawngpai kan um, miohpai kan um, lungrual a hau. Lungrual caan bak si. Ah, ramdang ramleng vialte tu kan lung a nge cang, kan lung a rual khawh cu kan rual i tuzan zong hi te ko usih law kan nih a kan pekmi technology hmang in dakaw Canada na um vawlei pumpuluk kan i hrawm i kan lungetnak kan langhternak hi si cu. Caah cun Hi caan kan ngeih chung i a teinak taktak kan hmuh hlan ah hin kanmah lei kap i responsibility kan ṭawan pawl kha zei vial na tar ti kha kan ruah caan bak seh. Kha thaizing bak ah ana hi silo teinak hmu bak usilo nan mitthlam ah cuang selaw nan lungtak tein ruat ulaw kan ready taktak maw ti kei question si. Atu zong ah phaisa thawhnak kong ah kan thawh rih bak lai an thawh rih ko lai. Mit fa mit a hmumi le hna a theimi le a ṭaya le ya lo a theimi nih tutan i phaisa thawh lo ding nak lam cu a reason um bak lo no reason at all. Zei ruangah kan thei bantukin atu kan dohmi Kawl kan doh lo cu. Ai kan doh lo cu zeidah kan doh? Injustice. Mataya, mataya kan doh cu. Kan nih atu America na cun ti nan theih bantukin minung cung cu chim hlah uico cung hmanh ah a ṭaya lo na um ahcun kanmah ten pe kan thinhun cu. Kanmah hi aa sai lomi kan unau zong a si lomi Laimi zong a si lomi cungah khin a ṭaya lo bakin Mirang nih ma minak nih ma miphun nih a tuah hmanh an pe san bia cu kan duh bak lo cu. Sako lo mei. Cu caah cun atu kan dohmi hi kan i fian dingmi cu injustice a ṭaya bak lomi kha kan dohmi kha si ko. Kawl kan doh bak lo. Kawl kan doh bak lo. Ti kha kan i fian a si ahcun tutan ah phaisa thawh lo ding a lam lo kan thawh bak hau. A tlawm le tam tu cu ka chim kho lo nan kan thawh hrim hau. Kan thawh thawhnak thawh duhnak lungthin kan ngeih hrim hau. A cu si lo i thawh a herh lo ti bantuk ah umtermi zei lungput dah kan ngeih ma kha? Cu mah bantuk lungput kha tu nai kan chimmi zamtak lungput a ngeimi cu kan si cu. Thluachuah cu kan hmu pek lai lo ma kha? Thisen man cawh kan si lai. Lu man cawh kan si lai. Zeitindah mi hmai ah mit kan au ngam lai? Zeitindah bia kan chim ngam lai? Hi tluk i an lu le an ban an pek lakah zeitindah na phaisa le na ngeihmi hi nangmah ta zong spek lo, Pathian ta si, kanmah ta zong spek lo. Kan nunnak mah ta spek lo mi cu zei ruang ah dah kan chiah lai lo, zei ruang ah kan thawh lai lo. Mi fa ruah hau ti hi keimah le keimah zong kaa chimh ve i kan bia theimi zong nih fak deuh tein rak ruat ve tuah u. Nan ruah thiammi kha cun pakhat te nan chaw umnak ah nan lung um lai a kan ti. A si ahcun kan pekmi kan chaw hi kan lung um tlak kan thawh maw? Tunai pastor pa ti bantukin leiba tah kan cawi cang maw? Do kan cawi rih maw tu hi? A ti luklak thawh hin zeitindah kan lungthin cu kan ram cu um lai. Sicun kan lungthin kan ram ah um ko kan ti si ahcun kan thawhmi phaisa a zin va mi ta zoh ding si. Cucaah cun na kan halmi kha ka khen ma khen lo cu ka thei lo i mah bantuk pawl kan ceihpi kan feeling zong a ra ve, emotion zong a ra ve maw? Kan mitthlam ah hin kan mitthlam a cuangmi thil pawl nih hin tampi khi a kan sing kho ve, a kan challenge tikah khin bia a ngaitu zong nih theihthiamnak kan ngei ve hram u duhsaknak bia kan chimmi si. Ka kha kanmah personal i challenge caan a si ko ti hi keimah hmuhmi si. Teinak lam cu 75 25% chungah hin kanmah le kanmah hi i tharchuah hna usih, i hrim hna usih, i daw hna usih, Chinmi lungrualnak ngei usih. Cu ahcun kan duhmi, kan ngah dingmi uknak hi kan kalpi khawh lai. Global pin ah kal lai. Ka lungput a ummi te si ka van ka van chim ta duh ka lawm. Siseh a ṭha tuk ee. Ziah sau deuh in nan chim thiam lo ma zei ha ti hau men la sik nan hau men la a tawi ṭung vai ah tlamtling tuk ṭung in na vun chim i a lawmh um tuk a ngaih zong nuam mipi zong nan i nuam ṭheo lai ti zumhnak ka nei. Kan chim voi hra media he a biapi bakmi si tu chan ahcun kan chim lengmang bantuk khan media chim a si lo cun zeitin an theih lai ti si ti cun chim lo cun zeitin an theih lai ti si caah kan chimmi theih khawhnak hnga ca ding cun media kha hman hau cang tu chan ahcun ca cu media biapi tuk caah ka hin a rak kan ngaimi pawl zong kha thil ṭha si hi a chimmi a ṭha tuk timi kan theih ko mi kan ngaih ko bu i thil ṭha si kan theih ko bu i share le like kan tuah lomi zong kha sual ṭhiamṭhiam phun ṭanh lo ṭhiam a kan tla zamtakmi a kan tla ti ko si fawi na cun tuzan cu Lairam kan zamtak lo timi khawngsin tang bantuk a kan kal ko caah khan zamtak ṭhiam si mak kha Hakha na chuah lo zongah na khua na chuah tak lo zongah na thinlung na ṭan ṭung lo i na ngaihchia na chawva na ṭan ṭung lo cun na chuah tak si ko. USA le Canada maw Europe maw khoika ramram i kan um zongah kan ngaihchia kan chawva kan thlacamnak le kan thinlung in kan Chin rampi kan ṭanh cu makha Chinram zamtak le Lairam zamtak a si lo. Khakha kan thinlung dihlak in kan pekmi kha zamtak lo si ko timi kha a kan la vun nolh ta ka duh i kan um har sual lai kan kan fanu te kha a um zong har tuk cang men lai tu kha a fel cem bak si la ka ti hika zawn North America tang hra hrawng hrang kai mi tha tin cha chip chap tin a thu kho lengmang mi he a men lo vaya atu kha kan fanu te kha hlasak kan vun sawm ṭhan lai i cun a donghnak lei bia biatlang kawm bantuk te mak kha kan vun chim cio la cun kan kan biaruahnak kan vun donghter te hna lai aw kan fanu te kha zaangfahnak tein hlasak ding kan vun sawm ṭhan hna kan vun sawm ṭhan. Um, ka aw fiang ko maw? A fiang a fiang. Mm. Okay. Um, ha ka sa lai ding mi hi ramdam kan duh tuk cang timi si lai. Chun nitlak le zan khuadei i kan mitthli kha cer ti put bang kan miphun ca kan ṭah nak aw hi kan la cang ko maw Bawi Jesuh. Kan ramdam an duh tuk ruangah ti le rawl duh lo vang na sinak nunnak petu zong an tam cang. Martar in nun biakṭheng ah an pek cang cu. Luseisat hen a herh Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang ee. Thalazang nih tlin lo bu le kum le khua nih tlin lo bu in nuter puter ngakchuan semmawng hna rawlṭam tuar in na sin an ṭap. Ramdamnak ca nun petu hna an nupi le fa dawt cheukhat cu chia arfa bang an rotak hna. Martar in nun biakṭheng ah an pek cang cu. Luseisat hen a herh Bawipa. Na kan zoh sawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang ee. Elijah thlacamnak lettu Elisha aunak zong theitu ai thleng bal lo kan Pathian na si. Hi tluk in kan in aunak hi. Pathian dang biatu hna hmai ah mualpho in kan chia hrimhrim hlah mu. Thlarau mei ah surter cang. Martar. fa hna nih thinlung ṭhum in ka sin thla an cam cu van in ka thei hna lai i an ram ka damter lai na kan ti Hi tluk sual ngaihchih in na sin thinlung chum in kan ṭahnak aw hi kan le cang ko ka bawi nun Martar in nun biakṭheng ah an pek cang ṭung. Lu zeizat hen a herh rih Bawipa. Na kan zohsawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang ee. Martar in nun biakṭheng ah an pek cang ṭung. Lu zeizat hen a herh rih Bawipa. Na kan zohsawh ko rih lai maw? Na kan zaangfah kho cang lai lo maw? Kan ramdam kan duh tuk cang ee. Kan ramdam kan duh tuk cang ee. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan i lawm tuk hringhran a ṭha tuk hringhran hla bia zong ṭha. Cun kan chim lengmang bantuk khan hlasak hi Pathian nih khatlei kap ah talent aan pek vemi te si ko. Ngakchia te na si rih fawn i na ti khawh tawk tein na aw zai hmang in khua le ram miphun caah cun Pathian ram kauhnak ca ding zongah na si khawh tawk rak i hmang lengmang ko law timi te kha keimah pumpak siaherhnak he vun cah ka duh i na cungah lawmhnak tampi rungtlang aiawh in lawmhnak tampi kan ngei timi zong kha vun chim nolh ta ka vun duh. Siseh atu he ka hin a thumi zong sia bia sia bia kha sia jem biak peng kha Indianapolis ah ka phak ka te bak si na ti rua ka ti kan rak luh ka te khan na cei ngai ṭheo lai khual na tlawn bu in na va phak bu in na vun kan ṭhutpi mi kha si cei zong na cei ngai lai nain donghnak le kan phan cang lai e kan chim vai hra kan hawile nih an ti tawn mi cu capo kan chim tawn i a kan ni North America hi cu pumh zong hi a donghnak lei thok sila nuam deuh men lan ti lang a donghnak lei hi kan i ngei tuk zei ti dah pumh pumh kal pa kun zei ti dah kan tin hnga ti hi kan ruat cia ti kha si. Cucaah cun tu cu donghnak lei kan phan cang i kan chim bantuk cun na ba tuk ko lai natein a donghnak lei ah bia ruahnak vun kal ta duak rih ko hna silo atu kan dothlennak he kan chim lengmang bantukin kum khat fai ti lawng si a no taktak rih a no taktak rih nain atu kan vun chim hmual ngei ngai i khi thazaang tam ngai khi kum khat chung te khin kum khat fai te hin zeimzat hi kan i remh manh ngai ti khi keimah pumpak zong ka hei hmuh i cucu kan dothlen a kal cuahmah ca kum khat fai te vun si i zei zei tluk hrawng khi dah tahchunhnak ah 1 to 10 hei ti selaw kan dothlennak hi zei vial khi dah kan kal cang tiah nan ruah mu ka question ha khat dih la kan zap tin zei vial hrawng hi cu a kal cang ko i zei hrawng hrang lawng hi a tang ko i khi vial hrawng a phak tik khin cun kan tei cang tiah vun au taktak khawh si te ko lai ti hi kanmah pumpak kan ruahnak cio te ko kan chim vai hra ruahnak cio chim ka capal um lem lo nain kan tahmi tahfung cio tu kha va dang deuh men lai palh ti kha um hlei lo caah zei hrawng hrang dah kan phak cang ti na ruah cun tahchun ah liberated area ti ma si khi mirang holh vun thiam pah huaha lo buin vun i thlang nu sila khi zeingter kanmah tein tawnghtham lo tein khiti te hoi hna in kan ramri te khi aa ser khomi tahchun ah chim cun Wah bantuk hoi hna khin tah kan i ser kho ve hnga ma? Khi bantuk hoi hna khi tah kan pa le kan u le pawl ramkhel thiam le khi CNF CNA si zongah CDF an si zongah khi tiang khi an va ruat hnga ma zeitindah nanmah i pumpak nan ruah ning khi bantuk dirhmun tak an phan kho ma ti kha zalong tein vun kan ruah lam cu pawl cu biatlang kan vun komh dih le cun atu zan kan biaruahnak cu kan vun ngol te ko hna. Siapa nangmah ka vun sawm hmasa. Na on a phih i vun on ta hau. Um. Siseh, ka lawm. E, donghnak si na ka halmi leng zong in voi ah ka van chim lai i atu i kan tutan kan dothlennak he aa pehtlai in zei can vial kan phan timi cu nangan mi cu zangan yi cu khi chim awk a har. Zeican na kan rih lai timi cu chim awk ah cun har ngai mi si. Thaizing kip tu zong aa thleng khomi si mi hi. E cun kan ram umtuning zoh tikah a ningcang hrimhrim lo timi cu fiang tein kan Satan Hre zong nih a chim bantukin an tuah an tuah khawhmi cu inn duah, fir, mithah, lihim, i phisin, cucu khuachia nih dah ti lo cun minung rimong nih an tuah duh rim lo mi an tuah cang cu zaangfak an si ning maw? Dirhmun ah cucu morality cu rim ah khin an moral rim khi a hmaan ti lo. Hi ma cun van dih ti van dih ding lawng khi kei cu a tang cang ko ti ka ruat. A tang mi cu hriamnam ka si. Hriamnam te bochan ni mah hriamnam te khi a tang i sihmanhsehlaw hriamnam hi cu mi thinlung a sung paoh khan cun hriamnam hi cu amah tein tla te ko ding khi si ko. Anmah nih an i tlaih bu khin tla te ding khi si ko. Hika thinlung hi a biapi tuk mi si. Atu mi nong hlan bak thinlung buk van thleng sak a di ko cu. Cu bantuk ralkap hna pawl an thinlung an moral he a hmaan ti lo. Khi di a si kho ti lo ti van ti lawng khi a tang mi si te kei ka hmuh ning mu. Ka ruah ning ah. Mah cun khi te khi tang i hriamnam in anmah nih cun hriamnam khan bochan nain cun hriamnam in hriamnam in kan ṭih na tein hriamnam cu nunnak a ngei lomi si i amah tein a tla dingmi a hlonh dingmi a rawk dingmi kha a si timi kha pakhatnak ah chim ka duh. Cun a pahnihnak ah chim ka duhmi cu mi Khrihfa mi hna nih ral an doh tikah ah ral do ding si lo ee Khrihfa mi cu ee ti khi tam nawn te an chim. Asinain Bible hlun kan zoh tikah Khrihfa mi hna nih Pathian mi hna nih ral an doh. Atu tiang hi Israel mi hna pawl hi ral a tam bik a ngeimi an si, ral do bikmi an si. Cun Bible cathar ah ral an dohnak le raltuknak um ṭung lo an ti. Bible cathar chung thamtham cu minung 150 hrawnghrang Khrihfa pei an si cu. Zeitindah ram pumpi ka ti uk ding le kakuai ko ding cu um dih seh. Minung 100 200 te cu pei an si ko cu. Zultu hna le pali panga ti to ko an si cu. Ral a do ding hrimhrim an sin ko lo mi si. Sihmanhsehlaw kha kha hon na peh ta hon na peh ta i Rome cozah pi a ngan tukmi a dotu kha Constantinople Khrihfa dah si ko cu. Tlawmpal te thazaang kan ngei cang tin Constantinople nih ral a do i Rome ralkap ram Rome cozah pi ka tei ko cu. Zei ruangah mah te hi tlawm pe atu tein chim ka duhmi te ka duhmi a um. Pathian mi hna nih ral an doh tikah Pathian nih zei bia dah a ka chimh? Pathian in sign bia kan chimh lengmang cu mu. Mah cu nih hmelchunhnak in bia kan chim cu. I Moses te hna pawl nih khan an zoh bikmi cu Pathian nih zeitindah um seh ti a kan duh timi hi Moses nih hin a zoh i a ralkap pawl nih a miphun pawl nih an zohmi cu Pathian duhnak timi hi an kawl zungzal. Cucaah cun khati an kawl paohpaoh ah khan ral an tei. Bible cathar pin lei Constantinople nih ral a teinak zong a si tiah cun an kan chimh i Aramaic holh in Constantinople kha ral tuk dingah an um tikah khan zeidah a hmuh ti si kan cun Pathian bia sin ra ti cu mah Pathian bia kha Arabic holh in in hoc senevensi ti si cu CTC e pronunciation ka thiam lo kho men mu vaya i a chim duhmi cu vailamtah hmelchunhnak in na tei lai na ral timi kha a chim i cu vailamtahnak sign te kha a tuah dawk zau i he a phianh ti so cun ral a tei ti so nihin ni ah hin kan herh bikmi cu ralkap hna thinlung chungah a hmaan tiah timi rawn khawh kha si. An ralbawi nih an hlen hna cu phone an tawi kho lo cu zeihmanh news zong an thei lo cu cucaah cun kanmah kan hmaan ko tiah an ruah cu cucaah cun media hin phone la lawng an tlaih i cucaah cun a herh bikmi cu aho paoh nih khan ca zong khi tampin print i kha kan ral nan si lo hi kan ram ṭhatter kan duh cang hi cucaah cun mitim mitim ti nan pu le pawl nih cu ruahnak cu ruahnak an ngei an in hlen hna hi cucaah cun hi kan ram thlen nan duh lo maw kan ram ṭhatnak ding ca hin nanmah ralkap pawl le kanmah pitu lu thui dakaw kal ti ding kan si cu hmailei ah nangmah na fawi hlei lai lo timi ca te khi in hak sin si bantuk a si ve lai cu ti a ṭiami ca te khi tampi in khi i phianh sela raltuknak paoh te khan ca kha chiah selaw eh khi my friend my khi ai tuk eh Ming Sui ka ral na si lo kan miphun na si kan in dawt kan ram thlennak ding ca hin hi zeitindah hitin kal ko usih na duh ve ka duh ve mi si ko hi i tu hlah usih na let ne chia ko kan sin ra ko timi ca kha tampin Kawlram pumpluk khatin ralkap nih an rel duh rel duh lo zong thlah usalaw thla cam chi usalaw khakha Khrihfa mi hna nih hi hlan lio an ral rak teinak zungzal cucu dawtnak kan ral na si lo kan in dawt sihmanhsehlaw kan ram ṭhat kan duh ruang ah hi si nang zong kan ram ṭhat na duh ve ko nang zong ka duh ve ka duh ve cucaah cun zia mi kan i kah hi hi tu hi chia tau selaw lungkhat tein ram ṭhatnak lei kal usih timi idea good idea kan ti lai cu mu kan kal timi idea ṭha tuk mi cu sihmanhsehlaw an zum kho lo an thei kho lo khi khin ah pawl nih kan zeidah ahodah aa tei lai ahodah aa that kho lai ti an thuak an ruat cu mah molh si cu i Bible ca chungah zei ruang dah an theih kho lo an hngalh kho lo ti ahcun hi vawlei khuazing ṭhalo nih hin cu an ruahnak cu mui lakah a chiah hna caah a si a ti. Kan ralkap rallokap pawl khi ralhrang pawl lungput khi dakaw khi mui lak a um cu. Makha ral rumro in kan ruat cu mu pitu lu thu dakaw rang ruat i inn han duah cu an hmu hna ke ngakchia nan kah ko hna cu khakha an khuamuihnak kha an input awareness kan tuah hna lai i mah kha ah kan in hua hna lo kan in dawt dih ko hna ramthlen kan duh nan zong ramthlen nan duh ve khika lam dah aa thlen lai ti hi nan theih ko salo maw cucaah cun democracy kan duh Nan Min Aung Hlaing nih cun Russia he pehtlai in amah ngaihnak in a company kha kaltak sian ti lo cu mu. Amah rumnak kha mi vialte kha kaltak a sin lo ruangah hiti hin minung phat pahnih rum ruah ah bawi ruah ah kan ram hitin maw kan hrawh ko lai. Cucaah cun timi kha hi kan fal kan nau cathiam pawl nih khan idea chuah cu cun tial phut na selaw ralkap pawl kha awareness chuah pek ka ti hna selaw khakha ral teinak ah a salai timi hi voi ah hi ka ruahmi cu si khakha pastor khi ca mu Ahcun mah ca cun kan ralbawi pawl zong nih hin ka thah lai ti rimro in si loin Pathian nih zeidah a duh? Moses nih Bawipa nih zeitindah kal seh ti kan duh timi kha an kawl tikah kha rilipi hi a cheu lai na kut na, na, na zeilo thlir na thiang cu ka thlir a ti ko a thlir i aa cheu cu mu. Khakha Pathian duhnak Pathian bia an si cu. An ti a har caan ah lungtum lungpang ti kha sawh a ti a sawh tikah ti a chuak cu mu. Kha Pathian bia khin dakaw an miphunpi cu hi khan teinak an hmuh cu mu luatnak an hmuh cu. Mah ca cun kan ralbawi pawl zong siseh kan ralkap pawl zong siseh a pakhatnak bik cu ka ral kan ral pawl hi ciam cikcek in an vang zong ka thlek dih la kan tuah hna le man dih la an lu kek sup man thluang chuak dih kan kah hna lai timi lungput in si loin kan ram kan miphun a ṭhatnak ding caah kan duh na lo in ral a tumi kan si. Thah kan duh na lo in ral tumi kan si an kan thah caah an ṭhat lo caah cucaah cun mi nan tuahmi thil hi kannih cu a min cece in ruahnak kaupi in kan ram thlennak ding caah kan duh na lo in kan in kah hna timi an hngalh a hau. Kan duh na lo in kan in siang hna na lo in kan ram ṭhatnak nan duh lo caah kan in siang hna na lo in kan in kah hna timi hi an hngalh hau. Cu lungput zong cu kan ralbawi nih an theih an ngeih a ve hau i kan ralkap zong nih an ngeih a ve hau. Mah cun nihin ah kan ral thlennak hi kan ral dohnak hi awareness thar kan tuah khawh cun amah Min Aung Hlaing hmanh khi ka that tuk Kawlram pumpi ma keimah ka hlawh keimah ka that tuk lik telen ka that ti mat khi fim sela ati ati ko hnga selo mei kan si kan kan ti hnga cu keimah ruang tu keimah ruang Kawlram rawk ding siseh law ka sa zong hi kang diu can diu kan ram ca ka pek tiah to ko an pek cu cu lungput cun ngei ko ca cun a hmaanmi lungput a hmaanmi khuaruahnak a hmaanmi warnet kha kan i ca aupi mi kan si caah kan ralkap pawl nih kha kha catlap te kha a tial thiam nih an tial thiam tuk ko lai cu ca thiam cathiam pawl nih mu mah ti kawl holh in ca an tial in phian dih rang tlul in kawlram khat tup in kan laitlang khat tup in kha kan in kap siang hna lo ee kan in siang bak hna lo pathiang ralhrang party zong kan in siang bak hna lo asinain kan ram ṭhatnak ding lam cu har caah ram ṭhat nan duh ve kan duh ve cucaah cun hmunkhat te ah kan kal a hau tiin kan ti si ah kan cun an kek thluahmah le an kek thluahmah le kha Constantinople nih hi in Haksanevansi Aram holh in a phianh tikah khan a lulu in khati khan a tei ko cu. I cu ve bantuk cunin kan nih zong dawtnak tein ral cu kan siang na loin ram kan dawt, ram ṭhat kan duh, federal democracy hmuh kan duh. Cun kan kan ram hi nuam mi ram si kan duh, ṭhangcho mi ram si kan duh, aa that lengmang mi kan si kan duh ti lo. Aa dawmi, aa remi ram ser kan duh caah kan duh na lo tein meithal kan tlai i kan siang na lo tein kan miphun hawi kan in kah mi hna a si timi kan ruahnak hi an hmuh bak si ahcun an lai. Cu zong cu kan ngeih mi hrim cu a hau. Cu Pathian duhnak khan in ral an tei zungzal bantukin kannih zong nih hin huatnak in ral tuk si loin dawtnak in kan ram ṭhatternak ding caah kan Lairam kan sian lo ruangah kan Lairam ṭhatternak ding caah ral kan tu timi hi ngei usalaw hi ka duh. Cucaah cun kan ram hi zeican dah ralri lai ziak hanung zeizat dah kan tei cang ti ruah si kan cun morality ahcun 100% bak hi ral a tei cia kan si. Amah Min Aung Hlaing man ka chim kha amah Min Aung Hlaing man nih a thli tein mi thla sela Vaya amah amah hmanh aa thla duh lo ding phun phai khi vaya a si ding khi si. Asinain zeimaw te cu a duh rih ko. Pathian nih a kan halmi mu kan nung aa nget lo thulh, thiam kan va cuh thulh, hngalh kan va cuh thulh maw, ma tangka kan hei duh thulh maw maw, miak ka duh thulh maw, a zeitik ma tak te hi khi a thur hnawm mi maw, a bau rih mi a tang rih ko lai. Cute cu thlacam hna usih. Bawipa nih teinak kan pek ko lai timi te hi sau nawn te ka van chim tampi ka lawm. I kan nau le nan cungah nan ka sawm ve caah ka lawm. Kan upat hna. Cun CDF le CNA kan fa kan nau ka upat hna. Cun Kan hnulei zongah ka chim. India Bible siang kai Manipur ah park aa dawh ngaimi phat ah ka va kal le cu ka va kalmi park aa dawh tukmi park cu zei si ti cun dutia ka ba sit lio i nunnak a rak pemi hna min le khua le sining vialte kha an tial dawh taktak in an tial i siah pek peng cu ka thi te ko tung lai. Aho nih dah ka biak peng ti men rel khawh te lai. Sihmanhsehlaw hi ram le miphun ca nunnak a pemi hna cu dawh taktak in pei dum ah an chiah hna i cozah nih an venmi le miphun pi nih an venmi le an upatmi ni tin tein an relmi min le nunnak pe ak si hi ka ti. Cu bantuk cun nunnak a pemi hna kan fale kan naule zong hi ni nikhat cu aa dawh tukmi pangpar dum chungah aa dawh tukmi dum dawh Lairam dum dawh a dawh bikmi dum chungah inn chungah an min te he a nung zal vawlei dongh hlan tiang a nung te ko lai timi ka van ruahchan tikah hin kan za Thang nih a chim bantukin hi chance pakhat a khut i pakhat chungah kan lut cuahmah timi hi ka lung a ka lianter ngai ve. Tiang cu kan nau le sinah a thih hi a ṭha ka tinak si lo maw? Vanchiat kan ton, sihmanhsehlaw kan vanchiatnak pin ding ti ah khin zeimaw cu ram miphun nih hin philh khawh lomi thil te hi cu cazin a um te ko lai. Cucaah cun lungnge ten tang cin hau sih, i daw dih hna usih, phaisa hnemio hna hlah usih, pe usih, pek hna nih dingfel ten tuan usih. Kala khat kha fim i cu hlah usih, kala khat kha thawt i cu hlah usih. Cun dawtnak te he hi kan kan ral lo kap pi hman hi kap kan in siang hna na lo tein kan in kah kan in kah ko hna e ram kan duh caah nanmah ca thiamthiam an si ma zong hi ti bu te in kalpi usalaw khakha hi a hmaanmi thil a si hnga. Tampi ka lawm. Ka lawm taktak si. Lawm a ṭha taktak si. A sau lo sau lo. Vei ah kan lim lei a si ko caah khan vei ah a donghnak lei in biacahnak he vei tiang na vun ti dih ta lawmhnak tampi ka nei. E ka hen Thangthang pa zaangfah tein nangmah kha question ka ca va khat dih ko e nangmah nih khan zeitindah na hmuh ve dan le na ruah ve dan ning a si ti kha nangmah na su dong te na view point khan vun kan chim piak ve law zaangfah tein. Eh vaya biachimnak na kon rih ca ka lawm atu hi Pathian nih a kan pekmi kha aa dang cio na ti bantukin zan khuadei zong hi ṭhu kho ding taktak kha ka si ve ko hnga. Sinain atu ah pastor pa zong kha kan khua rak phan i a ba ngai i a zong kha ka van ruat pah buin a tawi khawh chungin siaherhnak kha ka van chim lai i cun nanmah he van i pawl i van ṭhut lengmang caan zong hi kan nih kan tin khawhmi kha a si lo a sunglawi tuk i se caan na van on ca kan i lawm. Cun CCN kan CEO cung zongah kan i lawm tuk Bawipa tu nih thluachuahnak pe chin seh ti zong kha man chim ka duh kan mah unau kan si pakhat te zong kan si sia sia vei nih pastor party bantuk kan tu he kan mah zo khua holh deuh hmangmi kan si te khan kai kha zei kan ti lai khan ka holh ka holh ka ti ka holh zong zei holh si zong ka thei ve lo i ti a ruah zia thei zia tu rak kan rak kan ruat ṭham te ko law kan holh kha aa cawh dih ko lai i ti a tawi khawh chung a ran khawh chung van chim ning law a tampi cu kan pastor a chimmi kha kaa hrawm tiah chim ka duh. Cun keimah si herhmi keimah ruahnak sawh ka ruahmi ka chimmi kha keimah ruahnak si ka ti caah hriamtlai vialte nih kan i funnak CJDC ah khan a si khawh a ṭhat khawh a tlamtling khawh bikin kan i fun a si ahcun teinak a rang kan hmuhnak ding pakhatnak a si lai te ka zumh. Pahnihnak ah moral in cun kan tei cang timi kha ka zumh ve. An ruahnak an moral a ṭhat lo ning le a ṭhat ning kha an tuahsernak a lang. Biachim cu kei zong ka holh kho ngai nain ka tuahsernak kha an zoh lengmang i ka chim ciami vialte kha ka tuahsernak a ṭhalo ning a chilh lengmang ko. Cucaah hi rallokap pawl hi Myawaddy le Myanmar atan le zei bantuk man chim len hna seh an tuahsermi ah khan pitu lu thu kan timi mipi nih an zum ti hna lo. Zumh ti lo cu sunghnak aa thawknak si ko. Kanmah cio zong mipi nih an kan zumh ti lo si ahcun sunghralnak kha kan i thawk kho ve. Cucu hopaoh nih kan tonmi si. Cucaah mipi nih hin a tam deuh nih majority nih hin an zum ti hna lo kan zum ti hna lo i zei bantuk promise an kan pekmi le a kan tuahpi ding zong hi pinlung sa choh lio in atu tiang hin kan zum ti lo. Atu hnu zum aa tim rih mi minung hi cu khuaruahhar tak kan si lai ti kha vawlei cu khuaruahhar mi thil ah ka rel ding ah a tel ti kha kan nak chim ka duh. Cun hlan lio i Ni Wun chan le Tan Sui chan le Sawmawng chan le King chan bantuk a si ti lo nak cu an kan kham kho ti lo pei tuan zong zoom in ton hna hi. Me ti an kan kham kho ti lo. Vawleipi nih an tuahsermi theih dih. Atu hi an liam cawk lo ding tam tuk tor la cheng a um. CAC IGC kan chuahpi te lai, an chuahpi te lai i tor la cheng an liam cawk lai lo timi hi theih hau. Siacun teinak lam ka khan kei cu 75 cu kan tei tiah ka zumh i 25 chungah khan zeidah kan van tuah rih hau tiah ka zumhmi cu kan chim bantukin lungrualnak kan von chim cang. Atu i Australia, Canada ramthumnak a phanmi vialte nih Facebook kan ngeih dih. Kan mah le social media kan neih dihmi ah khan kan feeling kha kan express kha kan chim dingmi cu kan ram ca ka ngeihchia kan ram ca ti bantuk kan thiam tawk in khan ni fatin zan fatin kha kan lungthin kan langhtermi kha dohnak pakhat a si. Tuzan zong kan chimmi hi a ngai cun kan dohnak hna si cu. Kan doh media in kan doh hna si cu. Lungrualnak cu teinak si kan ti bantukin kan lungrualnak ca kan dohmi si. Atu hi ramleng ummi vialte nih khan kan si khawh chungin phaisa peknak taktak zong kan ṭang lai i thlacamnak zong kan ṭang lai i kanmah lu hmuh Facebook page social media zong in kan ram kong ah hin kan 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 tuah hrim lai herh. Cun comment kan tuah tikah ṭhencheunak le buaibainak kan tuah lo ah ṭha. I ralrin taktak hau, media team pawl kan ralrin hau. Cu lawng si loin vau ruang zong ah ka chim ka chim ciami ka rit lai i ka chimmi cu atu ah kan umnak kan state kan khua kan myo chungin kanmah i kan representative pawl kan kusale pawl kan senator pawl kan myo rawun pawl sin zong ah hin kan ram kong ah hin thla rak kan campi ve u rak kan ruahpi ve u tiah kan ti a si ahcun naingan ta lawng te kan si. Annih nih an kan herhmi hi kan mui zong an herh lo, kan ṭhawnnak zong an herh lo, kan zei zong an herh lo. Mirang pawl nih hin mu kan vote kha naingan vote kha an herh. Kan vote na ngah nak ning ahcun ka thlacamnak na ka ngaih piak hau, ka miphun caan na ruah ve hau, cu kan vote bak lai lo ti ti ding si ko. Mah kha hmual ngei lai i cu bantukin kan umnak cio i kan rak tuah cio tik ahcun American pi nih a kan zoh sawh lai lo, Europe nih a kan zoh sawh lai lo, kan umnak kan ram mi nih an kan zoh sawh hrimhrim lai lo ti kha. Cucaah hi vialte hi atu tein kan tuah cia kan timh cia hau ko ti kha chim ka duh i a hnu bik ah kei kha caan ṭha kawl ka van duh caah atu hi a kan zohtu minung an tam ngai i hmailei zong ah caan ṭha hmuh har lai caah hika Pa Siang nih a van ti bantuk khan zaangfah tein keimah hi a thiam hlei cu ka si lo, a hngal hlei zong ka si lo, financial advisor zong ka si lo, ka theih bu ah keimah zong nan ka hal caah ka nunnak a thlengtu cu 401k ka rak chiahmi te le ka rak siammi a si ka ti bantuk khan mino kan fa kan nau hna kan bia theimi vialte hna a hlei in American ummi ram ṭha ummi vialte zaangfahnak tein nan tuah cia cang si ahcun a ṭha tuk. A tuah lomi kan um pingpang sual ah 401k kha rianṭuanmi kip nih a si khawh chung rak chia u. Rak chia cio hna usih. Ar a zuarmi kan um, sushi a tuahmi kan um, kupai business tuahmi kan um, self employee pawl nih khan IRA account kha phut a si law kum khat chungah mah zat chiah khawh ti kha chia usih law pension kan lak tikah kum 60 kan tlin tikah kha vialte phaisa kan thoh lai i kan ram ah kan invest ṭhan lai i kan ram ah kan tlung ṭhan lai i kan tar lei sang ah pa siang ti bantukin thiang kan va dawp te lai, kan ram ah kan tuan va phung dih te lai. Atu hi cu kan invest caan a si. Invest mi lakah a ṭha bikmi kan tuahmi cu kan ram dohthlennak caah, kan ram thlennak caah, zungzal a hmunmi thlennak caah atu ah kan kan thawh ciomi, kan pek ciomi kan phaisa hi the best of the best investment a si ko ti hi keimah pumpak ruahnak a si ti chim bia buin ka bia ka donghter. Tampi ka lawm. Siseh, kan i lawm tuk hringhran, a ṭha tuk. Usiang kha caan ka vun i pe tuk lem ti lo la ka hen vei hoi na ne chan chan na ne a kan sik sual lai e caan kha kan vun hman mi a tling ngai a nuam. Mah du ahcun vei te khi sala Zeiti cu ramlak camp an ti ma camping phun khi sila meiphu te vun i kau hna sila guitar zong vun tum pah sia peng zong hui cu khati bantuk hrawng tisa ti zong vun din pan nga ti hrawng ma vun rawh pah hi ti hrawng hrang hna khin biaphong deng hna sa hei nuam tuk lai ning ka ti thil tha zong si fawn thil hmaan zong kan chim kan khua le kan ram kong zong kan vun ceih tikah khan thil nuam tuk si keimah pumpak hin zong ka lunghmuih ka hin thangthang pa sia ka hin siapa si zong ati siapa na cu thangthang pa cu kan i thei lo nan Indianapolis ka vun in hmuh cun news hei ti le video tak khan video pawl kha kan hmuh ngai zin hi ngai mi ṭhiamṭhiam khan a si ka ti le cu siapa na cu solfa zong a ka chim tu si ati solfa hoi na cu tei zong ka tei cang min la an an ni hi a tar deuh cang Zeitin zong ah bianuam ah ka vun chim ta bia si. Kan i lawm tuk hringhran timi kha a kan zohtu cung zong lawmhnak tampi kan ngei. Cun ka hin a kan ṭhutpi mi ka hin Thangthang pa he kan siapa he cun a dang chungṭuan pawl kha cu ka vun chim ti lo. Ka hin kan fa, kan fanu hrimhrim ka cu a mak tuk ka khuaruahhar tuk. I dai cak tein ṭha tein a dongh tiang na ṭhutmi he upat tlak na si. Mino ti na si nan tim te vun chim ka duh e. Cun ka hin kan fanau le pawl atu i kan ralkap pawl an zaw an dam lo tuk caah khan si cawknak ah tiah ka hin Thla Thang nih khan tuzan ah khan zakhat a rak rawn. Thla Thang nih USA Times lai dah ka ti zel in rak zawn i mah cu a cung lamnak tampi kan ngei. Tangka nan rawnmi kha ṭha te kan hmuh dih ko. I nan min kan hrelhmi hna um sual pingpang cu kan theih lo kha ka rak ṭhehmi kha nan ka rak rawnmi kha nan hmu maw ti bantuk te zong kha rak kan hal law ṭha te kan rak in leh hna lai. Cun atu kan chim lengmang bantukin Hakha cu khuapi a si caah atu hi Hakha CDF kong a sia kan rampi kong kan ceihmi si ko fawi nain asinain atu cu Hakha CDF kong ah vun chim ka duhmi cu Hakha cu ahohmanh a ngeitu kan kan um lo. Hakha kha Chinmi dihlak i kan ngeihmi a si. Zeiruang cun an chim lengmang kan chim lengmang. Capital cu a luchuak kan tam tahchunhnak ah khi peng dangdang pipi zong nih khan inn le lo zong nan ngeih lai men ah e makha inn le lo nan ngei inn tung nan bunh phot cu makha Hakha na si ti kha philh lo ding. Cucaah cun kan Hakha CDF ca hin Hakha ka daw ve ko Chinram ka daw ve ko cun Hakha inntung a bunhmi paohpaoh hoi hna hi cu atu lio i kan nu le kan pa le Hakha a ummi hoi hna cu Hakha CDF support team hin he tiah zaanghlei zong hi nan kan cawipiak khun ding zong a si tiah keimah pumpang ka ruah ka palh sia ka ngaithiam u law cawi zong nan rak cawi len cang zong ka zumh i cucaah cun hmailei ah hi kan dohthlennak hi Kawl kan do lo ralkap zong rallokap zong kan do lo a dik lonak a domi kan si ko caah lung zein ti lai zeihmanh serem lonak le guilty sense ka ti le ma ti khi Mirang holh chim lu a ṭha men lai ti le Mirang holh ka thiam hui lo ve i phunnak lungṭhat lonak pham um loin khi zein ti lai ral ṭha ti tu in kan dohthlennak hin kan ṭan khawhnak cio ṭan khawh cio kha ṭan lak khawh cio kha rak i zuam ko hna si timi te kha vun chim ka duh i vei ah mi vei online chung a si ca hin thlacamnak hin kan kha tuk bal lem lo i zei va si zong ah pastor pakhat a um caah khan thlacamnak kan kha tuah hna le tuzan cu atu zan hi Lairam kan zam tak lai lo timi topic dak nga hin ṭha te kan ceih tu Lairam a zam tak lomi lawng te he tu he kan i hmu thluahmah cang hna. E cucaah cun Lairam a zam tak lomi kan chinchin nak hnga ca dingah Pathian i thlua kan chuahpiak nak hnga ca dingah khan ka hin Reverend James Beck pang kha ka vun sawm lai kan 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 biaruahnak donghnak ca dingah mu hmailei ah nuam te kan i tong ṭhan ti hna le ti kha selaw kan kan siapa zaangfahnak tein thla kan campiak ding kan sawm. Siseh, kan sin thlacam hna usih. Kan nunnak kan ngei i a kan daw biktu, kan bochan bikmi le kan ngansan bikmi kan biakmi kan Pathian, kan Kawlrampi in siseh, Lairam in siseh, kan sining vialte Bawipa nangmah nih na hngalh dih. Kan ngaihchiatnak le kan lungfahnak Bawipa kum caan saupi harnak kan tong i kan Kawlram cu vawleicung pumpuluk ah a sifak bikmi le khat le khat mah le mah aa that zungzalmi ram, ram chiahru bik ah kan hung tlak cu Bawipa nangmah na hngalh. Aho ruangah si ti Bawipa nangmah na hngalh. Maw Pathian kan ram kilvengtu dingah kan i thimmi hna cu Bawipa tangka nan kawl, Bawipa uknak ana kha an duh tuk ruangah le ram le miphun dawtnak ngei loin rumnak le nawlngeihnak ah an nunnak um ruangah anmah le anmah zong an i that hna i anmah an fale lila zong khi an kan thah i cucu tangka nih a mit cawtter hna i Bawipa nawlngeihnak nih ana nih a mit a cawtter hna i cuticun kan ram harnak kan tong. Tu zongah cuticun Bawipa nawlngeihnak duh ruangah miphun an kan thah i rethei in kan um. Sivang kan um. Kan duh na loin hremnam kan tlai. Kan duh na loin kanmah kanmah kan i kap i kan miphun kan i do. Maw Pathian, nangmah nih kan tlangtla cang ko sawh. Hi bantuk rianṭuannak chung vialte na kan khamhnak lai kan in nawl. Cu bantuk kan miphun khamhnak ding caah le cu bantuk i thahnak le i nawnnak um ti lo ding in ram ṭha ser ding in PDF in siseh, CNF in siseh, Bawipa CDF in siseh, Bawipa phun kip in a ṭangmi hna kan miphun i kan ralkap pawl, miphun a dawmi hna, ram a dawmi hna vialte na thiang thlarau vancungmi in Bawipa va kilveng hna law thiang thlarau in humhak hna law na vancungmi an sinah vun thlah hna law cuticun Bawipa teinak alan in kan thlai piak i raulo tein kan ram hi Bawipa luatnak an kan hmuhpiak khawhnak lai pumpak cio Bawipa nangmah nih na ṭhawnnak na thlarau ṭhawnnak na power hon pe hna law teinak an kan pe ko cang sawh. Calong silang Bawipa kika hmanh ah ral lo mah le miphun a kap i hrawkmi tangka ruh ruah ah nawlngeih duh ruah ah Bawipa hi bantukin ningzak ngai in le vawlei pumpi hmai ah thil a tuahmi hna pawl zong nih lungfim har tein an lung an i thlen i ram dawtnak an ngei i miphun dawtnak an ngei i cuticun Bawipa an nunnak an sining vialte kha nangmah nih na thlen piak hna i hi kan ram ṭhatlonak vialte hi an kaltak i ṭhatnak lei ah kan sin an hrawng khawhnak lai zong nangmah nih rian ṭuan hram ko sawh. Cuticun Bawipa caan caan ah Bawipa rungtlang au thawng in a kan hruihruaitu kan fale vialte cung zong kan i lawm. Thluachuahnak pe hna. Bawipa hmailei ral tuknak ding caah ramleng ummi vialte hna zong nih Bawipa lungkhat tein phaisa kan thawh i siang tein kan thawh i thluan kan chuahmi vialte hi kan miphun aiawh in thluan kan chuahmi si caah miphun caah kan pek i kan ram caah pek siannak thinlung kan ngei i kan zapi tein Bawipa kan si khawh chung lungtho tein thanuam tein kan thawh dih khawh nakhnga kan in nawl. Kan ram chungah ral a domi vialte khat le khat i dohnak le i ṭhen i hngalhnak si loin lungkhat tein thingkhat tein miphun dawtnak tein rian an ṭuan khawh ning ca thla kan cam. Tuzan kan ceih kan khanmi vialte, kan chimmi vialte, kan sual kan pannak um sila kan ngaithiam. Ral teinak ding caah a ṭha ti na duhmi um si ahcun thlua kan chuahpiak law thaizing kip tu ah teinak lei ah kan kalpitu bia le hla si khawhnak lai Jesuh min thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Amen. Lawm tuk siseh kha a kan tu vialte nan cungah lawmhnak tampi kan ngei. Hmailei zongah zarhpi zan zong kan i tong ṭhan hna lai. Kan chim kan relmi kha a palhmi um zong sila kan ngaithiam u. Cun nan siarem lo deuhmi um zong sila comment kan peu a si khawh chungin leh khawh le chim khawh le relh khawh kan i zuam lai. Tuzan kha comment kha kan in zohpiak manh hna lo. Zarhpi zan ah a herh si ahcun comment kha biahalmi siaherhmi um cun kan vun in leh te hna lai timi te kha a donghnak vun chim kan duh i nan zapi tein mangṭha ti u nan umnak hmun cio.